Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn peugah ceurita gampông nyoe bacut jeuet. Pih ka jameun that-that nyoe. Ceurita jameun that-that, sang-sang meunyoe na teukeudi ureuëng chik lôn nyang paleng tuha lam gampông nyoe, sang gohlom lahé. Tapi lôn teuingat that. Jadi bak simpang nyoe jameun watée tamong keunoe, kon na simpang, nyang jameun na saboh jambo jaga. Jambo jaga nyan teumpat duek musyawarah ureuëng-ureuëng kafé, ureuëng-ureuëng Beulanda, Jeupang, teumpat rapat membahas teuntang pakriban cara nanggroe wilayah geutanyoe nyoe beujeuet bisa dikuasai bandum lé ureuëng nyan. Jadi, teungoh-teungoh musyawarah, ibu bapak nyang dirahmati Allah, tiba-tiba na ureuëng trôn dari gunong ngon geutangen, ngon gari bahasa geutanyoe. Geumé saboh boh pisang, lheueh geujak meugaleh i poya nyan, lheueh keuneuk puwoe rumoh nyang ka tuwoe lom bacut bak ka trép that-that. Watée lewat daripada jambo jaga nyan, ikheun lé poya nyan, "Assalamualaikum." Tapi beumeutuwah awak kafé Beulanda budok nyan hana meuseuôt sidroe pih. Meusidroe tan jiseuôt, pakon? Bék kareuna awaknyan ureuëng kafé. Bunoe watée lôn jok saleuem, teuingat lôn na lam kawan nyang hana seuôt. Teuingat lom lôn tuan peue bijéh nyan kadang. Bijéh nyan. Kon, pakon jih hana seuôt? Taulang sigoe teuk. Nyoe watée lôn ulang sigoe teuk, bapak ibu-ibu nyang dirahmati oleh Allah, tulông siat mata kalon bak babah ngon. Nyoe teukeudi hana mét-mét, neuteukok sigoe. Hai, bék sampai jeuet bijéh nyan. Siap, ibu-ibu? Ha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi zawil karamat. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa biqaulihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Utlubul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ibu bapak, abang kakak, ban bandum nyang ulôn tuan muliakan, marilah pada malam yang sangat berbahagia nyoe, geutanyoe keumbali tapuwoe pujoe keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah masih memberikan kepada geutanyoe seugelintir nikmat nyang kadang nikmat nyang na bak geutanyoe uroe nyoe, ibu bapak, hana lé bak seubahagian syedara-syedara geutanyoe. Barokon watée acara-acara nyang ka lheueh, baik peurayaan ataupun jak meudoá ataupun tajak dalam rangka peue mantong keunoe u dayah nyoe, Na sajan ngon seubahagian syedara geutanyoe. Di takalon blah neuen na ayah geutanyoe, di takalon blah wie na mak geutanyoe, takalon ukeue na aneuëk-aneuëk geutanyoe teungoh plueng keudeh, plueng keunoe. Takalon di ateueh balée na lakoe geutanyoe, takalon di miyueb nyan na peurumoh geutanyoe, tapi bak malam nyoe, kadang ureuëng-ureuëng nyang taseubutkan nyan bunoe meunyoe teukeudi hana bandum salah sidroe, hana lé deungon sajan geutanyoe. Kadang lakoe geutanyoe ka hana deuh bak malam nyoe. Di takalon blah neuen hana lé ayah geutanyoe. Di takalon blah wie hana lé mak geutanyoe. Dikarenakan apa? Karena nikmat nyang na geupeusinggah lé Allah mantong uroe nyoe bak geutanyoe, hana lé bak seubahagian syedara-syedara geutanyoe nyan. Kadang na syedara geutanyoe nyang ingin hati langkah keunoe, tapi karena keuseuhatan nyang tidak memungkinkan, uroe nyoe teuéh di rumoh sakét ataupun teuéh ka treb di sideh lam kama rumoh, sehingga hanya seumangat dan doa nyang hadir keunoe u dayah nyoe. Ataupun kon karena sakét, tapi karena keuseumpatan nyang tidak memungkinkan. Mungkin bak thon-thon nyang ka leupah geubi lé Allah Taala keuseumpatan, luwang watée, seuhingga hana cantôi deungon buet laén, hana cantôi deungon reuem-mareuem donya, trok keunoe deungon geutanyoe sajan-sajan tadeungoe agama. Ataupun bukon karena keuseumpatan nyang ka hana lé, tapi Allah Taala ka geucok umu nyang panyang nyang na geupeusinggah bak seubahagian syedara-syedara geutanyoe. Maka alangkah beusyukur geutanyoe ibu bapak bak malam nyoe. Geutanyoe mantong geubi lé Allah keuseuhatan seuhingga mampu badan geutanyoe untuk tapeutroh keunoe teumpat nyang sangat mulia nyoe. Allah Taala mantong geubi bak geutanyoe keuseuhatan dan keuseumpatan seuhingga geutanyoe mantong na watée hana cantôi deungon buet laén takalon aneuëk-aneuëk geutanyoe dalam perlombaan ataupun sayembara nyang ka lheueh geulakukan padub malam likot. Dan meunan cit bak malam nyoe Allah Taala mantong geujok nyang paleng peunteng bak geutanyoe, yaitu umu nyang mantong na dalam jasad geutanyoe uroe nyoe. Maka ibu bapak yang dirahmati oleh Allah, rasa syukur geutanyoe tidak bisa geutanyoe bandingkan dengan apa pun yang lain. Meunyoe andai kata rasa syukur nyoe hana sajan ngon geutanyoe, maka sungguh mak ngon ayah yang dirahmati Allah, apa pun yang terjadi dalam dunia nyoe tidak akan pernah ada harganya di mata geutanyoe. Jadi nyang dinilai bandum urusan ataupun raseuki, apa pun jenisnya, nyoe keuh nyoe rasa syukur geutanyoe. Begitu juga salawat dan salam. Semoga Allah sampai dan curahkan kepada panghulée geutanyoe, yaitu Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana sebab Rasulullah itu ada, maka geutanyoe bak malam nyoe na. Pada hakikatnya, alam ini yang terhampar luas, bahkan yang bukan dikategorikan Allah, nyan na dikarenakan Allah Taala geuciptakan Muhammad. Meunyoe andai kata hana geuciptakan Nabi geutanyoe, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sungguh itu pasti bak malam nyoe geutanyoe tidak akan ada. Maka dalam hal nyan, ibu bapak yang dirahmati oleh Allah, beusabe-sabe lé geutanyoe bék bosan-bosan di dalam geutanyoe bersalawat kepada Rasulullah. Begitu juga salawat dan salam semoga Allah sampaikan kepada para keluarga, para sahabat, yang mana para sahabat dan keluarga Rasulullah selalu ada untuk Rasulullah, selalu siap untuk Rasulullah di dalam membela agama. Dubna pengorbanan keluarga dan para sahabat, Siti Khadijah contohnya, Siti Khadijah nyan inong Rasulullah. Di saat gohlom geumeukawen deungon Rasulullah, harta Siti Khadijah nyan cukup le, Ibu. Bahkan dinobatkan pada masanya, Khadijah ini seorang saudagar yang paling kaya. Tapi di saat gobnyan geumeunikah deungon Rasulullah, bandum harta nyang na bak droeneuh nyan geuinfakkan untuk agama melalui Rasulullah. Bahkan, karena seumangat Khadijah, di saat Khadijah nyoe hana lé harta, Khadijah nyoe tidak memiliki apa pun selain jasad dan nyawa. Khadijah geukheun bak Rasulullah, "Rasulullah, teukeudi uroe nyoe agama peureulée bantuan daripada lôn, ya Rasulullah. Harta memang tidak sanggup untuk lôn bi kembali, karena harta lôn ka habéh. Kekayaan lôn uroe nyoe ka habéh demi agama. Nyang na uroe nyoe, ya Rasulullah, hanya tinggal seupenggal badan. Badan lôn uroe nyoe, ya Rasulullah, meunyoe bermanfaat untuk agama, silahkan, ya Rasulullah. Andai kata para pejuang agama, para sahabat-sahabat droen, ya Rasulullah, di dalam peperangan, peureulée jasad lôn untuk menutupi lubang-lubang di padang peperangan, silahkan, ya Rasulullah, lôn jeuet sebagai tambal lubang-lubang itu." Nyan dum perjuangan Siti Khadijah. Dan begitu juga salawat dan salam semoga selalu tercurahkan kepada para alim ulama, baik ulama nyang ka awai geutinggai donya nyang fana nyoe, ataupun ulama-ulama nyang mantong udeb di seukeuliléng geutanyoe uroe nyoe. Talakée bak Allah Subhanahu wa Taala, semoga para alim ulama geutanyoe beugeubi seuhat lé Allah, beugeubi panyang umu lé Allah. Semoga dengan adanya para alim ulama geutanyoe uroe nyoe, na teumpat murajaah geutanyoe, na teumpat geutanyoe keumbali di dalam bertanya masalah agama, dan semoga tercurahkan ileumé para alim ulama geutanyoe uroe nyoe keupada geutanyoe dan aneuëk-aneuëk cucoe geutanyoe. Amin, amin, ya rabbal alamin. Takzim daripada kamoe nyang kamoe muliakan kepada almarhum Abu di Kubah. Semoga Allah luaskan kuburnya, Allah jauhkan azab kuburnya, dan semoga Allah menempatkan almarhum di tempat yang paling layak di sisinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Begitu juga yang kamoe muliakan kepada Abon selaku pimpinan dayah beserta keluarga, yang kamoe muliakan kepada seluruh dewan guru, yang mana dengan sebab na dewan guru yang na di dayah geutanyoe nyoe, berjalannya roda pendidikan, aneuëk geutanyoe hana meuwét-wét, na soe peurunoe, na soe peutunyok, maka lelah dan letih dewan guru itu perlu kita hargai. Uroe nyoe ibu bapak le that takalon bak ureuëng gampông, bak wali santri, dewan guru i dayah nyoe hana yum. Hana yum. Makna hana yum kon kheueh payah tajok péng sabe tieb uroe. Tapi makna hana yum nyoe hana harga di mata geutanyoe, seolah-olah gurée-gurée aneuëk geutanyoe di dayah nyan kon ureuëng. Hana meuteupeurumeuen pih, hana meuteusapa pih. Maka uroe nyoe pakon cit takalon aneuëk geutanyoe watée jiwoe u dayah, hanjeuet sapeue, padahai gurée meupula-pula pingkui bak peurunoe. Nyang hana cit itak miek teuk lam punyueng. Ipeugah a, ba ideungoe lé aneuëk. Ipeugah panggang, punggong ideungoe lé aneuëk. Bèk teuga-teuga laki teukeujot kau. Nyoe bukon kareuna gurée hana peurunoe, kon kareuna gurée hana ikhlas, tapi peunyakét cit na i rumoh aneuk miet, dua boh nyan. Inong saboh, agam saboh. Gurée aneuk miet, han ék kalon. Pimpinan dayah, han ék kalon. Aneuk culok keunan. Boh pajan jeuet aneuk geutanyoe tajok bak ureuëng nyang hana gleh até tanyoe bak ureuëng nyan. Maka uroe nyoe bék bacut-bacut peusalah, salah gurée. Bacut-bacut peusalah gurée. Nyoe panyang inan jibacut. Haba pih ka tapeugah. Oh, ka kursi ka. Oh, boleh. Nyang koi peugarok lôn na. Bunoe kayu pun. Dah, hana peue, hana peue. Rencana keuneuk peutimbang nyang sambil duek, brat, hana peue lé, hana peue lé. Ka, ya. Nyoe ho ka trok, peue keuneuk peugah nyoe? Ka keuh hana peugah. Bak nyoe hana sambil duek, hana mangat tapeugah sigoe. Nyoe sambil dong, kon lagée ureuëng taubat. Ka takoh lé nan, bék takoh, bék takheun lé nan, teulinggung gob tu. Jadi, nyang keu seulanjut jih, penghormatan ulôn tuan kepada seluruh perangkat adat nyang na di desa geutanyoe, baik daripada keuchik, sekdes, tuha peuet, tuha lapan, dan ketua pemuda beserta pemuda dan pemudinya nyang ka rela berkorban, bersusah payah membantu berjalannya acara geutanyoe bak malam nyoe, dan nyang ulôn tuan hormati kepada Pak Kadis Dayah nyang ka troh teuka di teungoh-teungoh geutanyoe, nyang insya Allah acara geutanyoe bak malam nyoe, ibu bapak nyang dirahmati oleh Allah, berhubung ka teulat bacut, hana treb malam nyoe. Alheuh nyan dong disebabkan piala gohlom teubagi. Ilôn seubeuna ilôn pidato malam nyoe seolah-olah lagée jeuet keu peunyakét. Pakon jeuet keu peunyakét? Nyoe aneuk miet ka bunoe kon ka ikeunak lôn. Nyoe cit tok gara-gara teungku nyan, ai hadiah-hadiah kamoe gohlom teumé. Sebab ipeugah protokol lheueh dakwah. Berarti barô jeuet bagi hadiah lheueh dakwah. Sama dengan bagi aneuk miet kon lôn peunyakét. Maka malam nyoe lôn jok peunyakét. Ék neuteun peunyakét, ibu-ibu? Ék kan? Ha, meunyoe ka neuék, ka na bakat ék, neuteun beugöt. Nyoe soe woe tanda. Nyoe soe woe takalon nyoe tadoa di peunyakét. Ilôn tak diuh ya. Malam nyoe geutanyoe, ibu bapak yang dirahmati oleh Allah, acara menyambut Isra Mi'raj dan perpisahan dayah. Jadi bacut-bacut sapeue, lawok-lawok, bebe na mungken yôh. Jadi nyoe teukeudi nyoe dalam penuturan lôn, na nyang hana teratur dan hana sesuai dengan pendengaran ibu bapak, nyan lôn tuan lakée meu'ah. Karena malam nyoe le that judul Isra Mi'raj nyoe, perpisahan nyoe. Nyoe nyang hai tapike teuk teungoh-teungoh Isra ka perpisahan. Gohlom jam Mi'raj ka perpisahan. Ha, meunan-meunan ju. Jadi meunyoe teungoh tapeugah A jiplueng bak C teuk nyan maklum laju. Ka meunan lakée. Dan penghormatan ulôn tuan kepada seluruh hadirin dan hadirat, ibu bapak, abang kakak, abang nyang banmandum ka troh teuka bak teumpat nyang sangat mulia nyoe. Dan sigohlom bacut lôn tuan peugah peue-peue nyang mungken, lôn tuan lakée tulông bak mak-mak khusos jih. Nyan bagi aneuk-aneuk tanyoe nyang meuputa-puta, tulông neucok siat bék karu that. Nyang plueng-plueng nyang karu-karu nyan, neucok neupeuduek lam leumo siat jih bék karu. Nyoe soe po aneuk nyoe lom. Bang, bang, turak-turak lagée nyan, yo aneuk miet. Ha. Nyan watée tatanyong lagée nyan soe po aneuk, meusidroe peugah kon. Ha, nyan mak cit peurah na teuh nyoe. Aneuk neupeuduek ateueh leumong, ibu-ibu, jeuet bék karu. Teukeudi karu cit neupeuduek ateueh leumong, neugidu. Maté. Han maté. Han maté meunyoe neugiduek aneuk-aneuk ibu-ibu. Pakon? Sabab lôn kalon bak manok. Manok digiduek boh jeuet keu aneuk. Soe teupeue kadang bak neugiduek saboh lahé dua. Hai ci neuteh lé. Soe teupeue. Nyan bèk neugiduek nyang gohlom-gohlom meukawen. Nyan teuh bak neugiduek-giduek bak bèe inong nyang gohlom meukawen, ka lahé saboh teuk ka aneuk sapo. Ha, nyang ka lheueh aneuk mantong, nyang kira-kira nyan aneuk cok leumue. Jeuet bèk karu, sabab meunyoe karu ureueng droeneuh lôn pih peugah haba, kon sama lagèe ureueng pungo. Tanyoe malam nyoe awak droeneuh waras, ilôn pih sehat, insya Allah. Eunteuk pungo hana rumoh, ha. Ha, nyan laén ceurita. Ha, tapi jeuet paih kalon lé gob, ha, nyoe aneuk miet bèk karu, deungoe peue nyang tapeugah, eunteuk meunyoe awak droe karu, ilôn kuim. Ha, di soe-soe mantong nyang karu, berarti tanyoe im. Bèk bandua peugah haba. Jadi jeuet mangat muphom peue nyang tapeugah, peue nyang mudah. Ka siap, Ibu? Ha, nyoe lôn peugah keu ureueng droe, siap, Ibu? Jadi, bèk meuisé tanyoe daripada judul, bak judul lôn kalon na masalah Isra, tapeugah masalah Isra lé bacut. Eunteuk 'oh watèe dalam Isra kadang disé ho laén, ha, nyan laén ceurita. Isra, ibu bapak yang dirahmati oleh Allah, dan kejadian Mi'raj, mungkin kadang neudeungoe malam nyoe beda deungon neudeungoe bak gurèe-gurèe geutanyoe nyang ka awai. Bèk sampai timbul pertanyaan bak geutanyoe, peu kheueh Isra Nabi ngon Mi'raj Nabi nyoe beda-beda kejadian jih? Sabab laén teungku tadeungoe laén ceurita. Tiep thon tadeungoe seujarah Isra, tiep thon meubeda. Peu kheueh meubeda-beda seujarah Isra? Seujarah Isra hana beda, ibu-ibu. Hana beda. Cuman teuntang peugah masalah Isra, nyoe meuploh bahkan ratusan kitab nyang menjelaskan. Jadi beda kitab, beda pengarang. Nyoe di teungku pengarang beda pemahaman dalam memahami hadis daripada Rasulullah. Karena sejarah Isra nyoe diriwayatkan oleh Rasulullah melalui hadis droeneuh nyan. Maka para alim ulama dalam memahami hadis tersebut dengan ilmu yang ada pada mereka-mereka berbeda-beda. Bukan salah, tapi beda-beda. Matoh beutôi, beutôi bandum. Pakon beutôi bandum? Tanyoe pita ngon malam nyan. Meunyoe na takalon langsong Nabi jak Isra Mi'raj, bisa tapeugah. Nyoe tanyoe pih gohlom udeb bak malam nyan. Maka peue cit ileumèe geutanyoe nyang ka lheueh tadeungoe-deungoe bak teungku, nyoe teungku geukalon dalam kitab-kitab dan para penceramah-penceramah, beda-beda kitab yang dilihat dan diceritakan kepada seluruh pendengar. Mungkin kadang bak malam nyoe ka lheueh neudeungoe, nyoe neuanggap mantong sebagai ulang kaji. Oh, teujadi gohlom neudeungoe, bèk neupeugah beda-beda sejarah Isra, tapi beda-beda kitab nyang geukalon lé gurèe-gurèe geutanyoe. Jadi malam nyoe sebagai referensi lôn peugah bacut. Sejarah Isra nyang akan lôn sampaikan bak malam nyoe, nyoe lôn kutip dalam saboh kitab nyang berjudul Qissatul Mi'raj, karangan Syekh Ahmad bin Ibnu Hajar Al-Asqalani. Ha, jadi gurèe-gurèe meunyoe na kitab nyan jeuet neukalon. Kadang na beda bacut lôn peugah, tulông neutegur, bèk kekal lôn dalam kesalahan. Ibu-ibu lagèe nyan cit, meunyoe na kitab nyan jeuet neukalon. Oh, han jeuet teungku, jak beuet lagèe gob. Meunyoe droeneuh ka hana jak beuet, na aneuk jok aneuk bak beuet. Bèk sampai yah pih bangai, mak pih bangai, aneuk pih dulo. Ha, jadi bèk sampai peunan nyan keuluwarga juhala, keuluwarga jahil, ha, beuna meusidroe. Oh, na aneuk limong, nyang peuet teuk jok ju kandong, sidroe beujeuet keu teungku. Ha, nyoe harapan lôn tuan bak mak-mak di Sikulat nyoe. Nyoe Sikulat kan, Bang? Teubiet salah, mak. Aneuk tanyoe na sidroe dua. Usahakan sidroe mantong jeuet, sidroe mantong. Tajok bak ileumèe agama, tajok bak dayah, tajok bak pesantren. Pakon? Nyoe keuh nyoe tujuan geutanyoe untuk na nyang meudoa teungoh watèe geutanyoe maté. Oh, nyang peuet nyan hom lé. Nyang seulaén daripada sidroe nyan meunyoe teukeudi bisa tajak angkat bak beuet bandum, oh jeuet. Alhamdulillah ka. Tapi meunyoe hana bisa, meuhabéh-habéh jih bak sidroe. Ka muphom ibu-ibu? Ha, kita peugah nyan bacut sagai ka. Beungéh droe. Malam nyoe panah ho. Bak le that kalon ka jahé-jahé ureueng. Apalagi nyoe jameun-jameun pungo. Jameun pungo nyoe, pakon karab akhé cit pungo bandum jameun. Uroe nyoe hana teulepas daripada ureueng santueng. Ata nyoe bandum. Ha, nyoe HP. Nyoe dari phon aneuk ban lahé jok nyoe dek mai, trok bak nèk nyang keuneuk maté. Nyang peue bak HP? TIK, TOK. Peue baca? Cukôp bagah. Nyoe tayue ija masalah beuet. Limong malam limong uroe hana meupat lom. Bak nyan cukôp bagah. Pakon? Karena 24 jeuem watèe aneuk miet, apalagi nyang inong, cit keunan bandum. Kita kalon sigoe-goe lewat bak HP tanyoe, macam-macam model dum. Na nyang digoyang ateueh, na digoyang barôh, na digoyang ateueh barôh. Lagu si kamoe ayo. Tapeugah lagu TikTok apa? Tapeugah ibu. Konyang buke. Peugah ramai orang peugah lagu TikTok kan. Maka meunyoe hana tajok aneuk bak beuet, tajok aneuk bak pesantren. Kon tapeugah brok, tapi agama nyang peugah brok. Karena tuntut ileumèe nyoe wajéb per individu. Hana kana jak sidroe teulepas desya bandum, tapi per individu meunyoe hana teupeue agama teutap bermasalah. Maka uroe nyoe ibu bapak nyang dirahmati Allah, teukeudi tanyoe teuga tajak ibadat, tajak bak majlis taklim, tajak bak zikir, tajak bak teumpat ibadat, bak teumpat agama, tapi aneuk tabiarkan merajalela, bèk neupike seulamat neuh. Karena Allah ka lheueh geupeugah lam Al-Qur'an, "Qu anfusakum," jaga lé gata droe gata, "wa ahlikum," geuatah deungon wau, kon deungon au. Awak-awak nyoe beuet meunurot lôn deungoe-deungoe, meunyoe wau nyan mutlak jamak. Faedah jih, meunyoe mutlak jamak, ilikot wau ngon ilikot wau beuna. Hanjeuet piléh salah saboh. Sama dengan tajaga droe geutanyoe dan keuluwarga geutanyoe. Meunyoe tajaga droe teuh mantong, hana tajaga keuluwarga, bermasalah dalam agama. Tajaga aneuk teuh mantong, tajaga keuluwarga geutanyoe mantong, hana tajaga geutanyoe keudroe, bermasalah cit dalam agama. Maka meunyoe ka tajaga droe, wajéb untuk tajaga aneuk cucoe keuluwarga geutanyoe bandum. Lagèe nyan peurintah Al-Qur'an. Maka uroe nyoe, aneuk-aneuk miet nyang mantong-mantong alum, nyoe keunyoe neupeulalè jih HP nyoe. Teukeudi nyang hana HP, aneuk mutang-utang bloe HP sapo-sapo. Nyang ka reuloh HP, neupeugöt HP. Pakon? Weueh keu aneuk. Tanda weueh keu aneuk, jok ha. Itu oh teuma ilôn nyoe hai beutôi. Hai nyoe teungoh kupeugah keu ureueng droen. Peue jeuet neuseuôt antu lau. Nyoe keunyoe salah saboh tanda kiamat tapeugah keudroe ijén. Hai awak droe na sadar lôn peugah keu ibu-ibu nyoe. Sadar ibu-ibu. Na beungèh droe ibu? Hana beungèh? Allah, untông lôn ka lheueh kawin. Tapi hana peue agam jih dua lhèe peue. Soe teupeue lé. Jadi ka, kembali geutanyoe kepada masalah Isra dan Mi'raj. Nabi geupeu-Isra lé Rasulullah dikarenakan na padub-padub boh seubab. Mungkin malam nyoe seubab nyan hana tapeugah, karena ka lheueh geupeugah lé gurèe-gurèe awai. Seubab karena Nabi teungoh geulisah, teungoh gundah, seudeh Nabi bak thôn nyan. Alèh nyan karena na dakwa dakwi antara langèt ngon bumoe meunurot saboh riwayat, maka dikarenakan na sebab-sebab nyang lagèe nyan lah, Ibu, Allah Taala keuneuk geupeuhibur kekasih Gobnyan, yaitu jak peumeu'en lah. Pat meu'en dalam keuadaan na faedah, kon meu'en-meu'en meunan mantong, teutapi karena na hikmah daripada semua itu, maka Nabi geupeu-Isra dan Mi'raj lé Allah. Meunurot saboh peundapat dan riwayat, Nabi geu-Isra pada 8 tahun seusudah keunabian Nabi. Meunurot riwayat nyang laén, bak thon keu-11 lheueh keunabian. Ha, nyan bandua beutôi. Hana tatu'oh sabab nyang toh nyang beutôi, nyan meunurot riwayat. 11 jeuet, lapan jeuet, toh mantong jeuet. Bak malam nyan Nabi teungoh geuéh bak rumoh Ummu Hani. Ummu Hani nyoe aneuk paman gobnyan. Meunurot saboh peundapat, Ummu Hani nyoe na nan laén gobnyan lhèe boh teuk. Fatimah, Fatikah, dan Atikah. Nyan bandum beutôi nyan. Bak rumoh inong nyan, syedara Nabi nyoe na kamar khusus di Nabi. Teungoh geumeusadeue-sadeue bak teumpat éh lé Nabi, maka tiba-tiba teubukalah loteng. Loteng kama teuseubut seng nyan meunyoe bahasa geutanyoe, tampong. Teuseubut seng nyan siôn ju meunyoe bahasa geutanyoe, sehingga rot lubang nyan lah geutamong malaikat Jibril dan Israfil dan Mikail. Lhèe droe riwayat dan saboh riwayat teuk Jibril ngon Mikail mantong. Sehingga 'oh watèe geutron, meurumpoklah Nabi teungoh geuéh di sinan. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam ya Jibril." "Jibril, tumben gata jak inoe hat Jibril, barokon hantom." "Ya Muhammad, ya Rasulullah, uroe nyoe lôn jak bak gata ateueh peurintah Allah. Bak jeuem nyoe, bak saát nyoe ju, lôn geuyue peurintah untuk jeumput gata, hai Muhammad." "Ho jak Jibril?" "Jak lakukan Isra dan Mi'raj." "Apa Isra Mi'raj itu?" "Isra, ya Rasulullah, perjalanan gata dari teumpat nyoe, yaitu Makkah, keudeh menuju keudeh u Palestina, sedangkan Mi'raj untuk taék daripada Palestina menuju keudeh Sidratul Muntaha." "Jinoe Jibril?" "Jinoe Muhammad." "Siap Jibril." Maka geucoklah Nabi Muhammad, meunurot saboh riwayat, malaikat Jibril geudong blah neuk, Mikail blah wie, dan Israfil geudong ilikot. Geupeuék Nabi seucara teudong lagèe nyoe. Peuék ju keudeh meulalui loteng nyang teubuka. Na saboh riwayat teuk kon model peudong, ibu-ibu. Geubeuôt lé malaikat Jibril ngon Mikail. Nabi teungoh geuéh. Ha, geubeuôt lagèe nyoe, geupeuék ju lagèe nyoe. Toh beutôi, beutôi bandua cit. Karena tanyoe hana ingat malam ah. Hanya bagi lagèe nyan keujadian. Ateueh nan na dua boh peundapat, beutôi bandua ju. Karena tanyoe tabaca kitab. Jadi, 'oh watèe ka lheueh teubiet Nabi dari kama nyan bunoe, maka geumé lah lé malaikat Jibril Nabi bak sampéng Ka'bah, jiôh bacut deungon Ka'bah dalam seupôt nyan. Sehingga geupeugah lé malaikat Jibril bak Nabi Muhammad, "Ya Muhammad, nyoe pat lôn Jibril, neupreh siat di sinoe, ilôn keuneuk jak keudeh u syeuruga." "Peue buet Jibril?" "Lôn jak cok keundaraan untuk tunggangan gata, yaitu seekor burak nyang na dalam syeuruga." "Siap Jibril." Maka beurangkatlah Jibril ngon Mikail beserta Israfil menurut satu riwayat, keudeh u dalam syeuruga, dan tinggailah Nabi sidroe lam seupôt buta nyan. Sehingga 'oh watèe tinggai Nabi lam seupôt nyan, teuingat Nabi, "Nyoe meunyoe trép kudong lam seupôt nyoe alamat habéh." Pakon? Karena penduduk Mekah nyang Quraisy teungoh mita-mita Rasulullah. Bahkan cit teungoh geutipék-tipék bak bintéh-bintéh, "Soe nyang teumé Muhammad, poh maté, akan kamoe bi hadiah." Ma teungoh konflik lagèe nyan, ibu bapak, geutinggai lé malaikat Jibril di dalam seupôt. Ma kon yo Nabi. Ibarat lagèe tanyoe masa konflik jameun. Ibu-ibu kadang hana that, nyoe kamoe nyang bapak-bapak. singkat musu kreh kroh mantong malam, padahai mi teungoh meulo. Nyoe kamoe agam jantong ka iék-ék tron. Watée itron maté lé kamoe, iék lam udeb lom. Nyoe dum ukuran takot. Kadang-kadang cit kon keunong beudé, kon keunong geuretak, pakon mi meulo kamoe maté keudroe. Nyan dum yo. Cit ka deuh-deuh aneuk beudé, boh dari awak blah déh, boh dari awak blah nyoe. Pokok jih ban dua blah pihak tanyoe yo. Ataupun kon lagée nyan, tanyoe cit ka diancam hukuman maté. Idrop geutanyoe keudeh rumoh, ipeugah, "Kah teurumoh maté." Nyan hana peue peugah haba lé. Hai teubiet pu lé, pakon ka leumah lé malaikat maut. Imé keudeh u kantô, trok u kantô ibu bapak nyang dirahmati Allah, ipeuteubiet makanan nyang paleng geutanyoe galak, nyang takalon-kalon bak TV baroe, hantom tapajoh binatang nyan. Galak hawa tanyoe, ipeuduek dikeue tanyoe. "Pak, silahkan makan, Pak. Waktu tinggal 5 jam lagi. Sampai 5 jam, Bapak tewas. Sebelum tewas, makan sesukanya." Ék mangat tapajoh makanan. Makanan cit ka trép hawa, tapi dek kana 5 jeuem teuk geutanyoe tateupeue geutanyoe akan ditembak, na mangat tapajoh makanan? Hana mangat. Nyan kue donat nyang bebe tala deuh cit. Cit aneuk beudé deuh. Hana mangat deuh tapajoh. Nyoe keuh nyoe lagée nyoe. Di saat Nabi dong lam seupôt nyoe, nyoe keuh nyoe. Gundah gulana Nabi. Padahai nyang peurintah Allah, adak Nabi hana geuwéh ho laén that, Nabi teutap seulamat. Pakon? Karena bandum dalam keukuasaan Allah. Tapi Nabi geuwéh, hana geujak dong lam seupôt. Geupeutô deungon Ka'bah, sehingga ternyata bak sampéng Ka'bah nyan na dua droe peumuda teungoh éh, yaitu Saidina Hamzah dan Ja'far. Teungoh geuéh ureuëng nyan dua. Sehingga troklah Nabi toe sampéng Ka'bah, geukalonlah dua droe ureuëng peumuda nyang teungoh éh bunoe. Maka geupeugah teuk, "Alhamdulillah. Assalamualaikum, wahai syedara-syedara lôn." Teukeujot Hamzah, "Waalaikumsalam, ya Rasulullah. Peue buet gata, ya Rasulullah, teungoh malam? Hana udeb?" "Udeb." "Ma pakon cit meuwét?" "Oh, meunan lôn meunyoe jak tueng lé Jibril. Ipeuduek lam seupôt na. Nyan Jibril jak." Ibu, nyan peue hikmah jih, Ibu, Nabi geujak thèe? Peue hikmah jih Nabi geujak minah daripada teumpat seupôt bak teumpat ureuëng ramé, bak teumpat peungeuh? Padahai Nabi adak geudong that inan hana akan jicukéh lé awak kafé, pakon? Geulindong lé Allah kareuna nyoe buet-buet peurintah Allah. Tapi Nabi teutap geuminah. Di sinoe keuh hikmah jih, Nabi teungoh geupeurunoe syariat bak geutanyoe. Seulama mungkin geutanyoe useuha, maka useuha dulu, baru tawakal. Nabi hana geutawakal laju. Alah nyoe pih peurintah Allah, adak hana that kuminah, udeb cit lôn. Tapi hana Nabi lagée nyan, geupeurunoe lé Nabi syariat ilée, useuha ilée. Useuha untuk peuseulamat droe, óh lheueh nyan baru Nabi tawakal keupada Allah. Nyoe Nabi geujak peurunoe bak umat-umat droeneuh nyan, bak tanyoe. Maka tanyoe tajak keudeh u blang, tapula padé. Tacok bijéh padé, taseumula, ka habéh bandum tadong bak binéh ateueh. Allah, nyoe padé ka lheueh lôn pula, ya Allah. Nyoe lôn pulang bak droe mandum, ya Allah, lôn kujak woe. Hana taduek tabuang-buang lé. Pakon? Kareuna lam até tanyoe adak taboh pupuk that, meunyoe Allah Taala hana geuizinkan udeb, hana cit udeb. Jinoe adak hana taboh pupuk that, meunyoe Allah Taala geubri izin udeb, udeb cit. Maka tawoe teuk, cit teh. Na udeb padé tanyoe. Wa bakirallah. Na leueng bajée. Pakon? Tawakalnya salah. Hana geuyue lam agama geutanyoe tawakal ilée baru usaha, dan bahkan tidak ada jenis usaha langsung tawakal, salah. Tajak keudeh ubé, na keubon geutanyoe seuhektar, tacok tapula bandum bak ubi, ban sihektar tapula bandum bak ubi. Lheueh tapula bak ubi, tadong bak binéh ateueng, "Ya Allah, bak ubi ka lôn pula bandum, ya Allah. Ka habéh bandum, ya Allah. Nyoe lôn pulang bak Droen, ya Allah, peunoh-peunoh. Peunoh-peunoh, ya Allah, lôn pulang bak Droen. Peunoh, ya Allah." Woe tanyoe. Allah Taala seolah-olah ka lheueh geupeugah, "Ka gét hamba lôn, ka lheueh lôn teurimong. Jinoe lôn pulang bak bui." Bui meunyoe masalah bak ubi, ibu-ibu, han geupéh beungoh. Teungoh malam jadi. Kira-kira karab jeuet panen, tajak keudeh u gunong, ban takalon tinggai ateueng kosong. Ya Allah, tega Droen, ya Allah, bak lôn. Ilôn ka gét-gét lôn pulang bak Droen, ya Allah, tapi Droen hana jaga. Meunyoe teukeudi jeuet geuseuôt, geuseuôt, geupeuleumah deungoe bak tanyoe lé Allah, geubuka hijab, geukheun lé Allah, "Ka lheueh kupulang, ka lheueh kuteurimong, maka kupulang bak bui." Bui insya Allah hana geupulang-pulang bak goe laén tau. Nyan na beutôi tawakal, Ibu? Salah. Salah tawakal. Tapi kiban cit, tapula padé, óh lheueh nyan tarawat, taboh pupuk, tamita bu, tacok. Peue-peue nyang mudah lah untuk sehat, rawat padé tanyoe. Meunan cit bak ubi bunoe tapageue bék sampai tamong bui. Taboh pupuk, tajaga, tapeugét jambu-jambu aloh keunan untuk tajaga lampôh tanyoe. Nyan, lheueh tajaga bandum, taboh pupuk, tausaha semampu mungkin, baru, "Ya Allah, ka lheueh lôn pula bak ubi, bak padé, ya Allah, ka lheueh lôn usaha semampu lôn, ya Allah. Pupuk hana di Tawang, ya Allah, lôn cok idéh Banda Aceh, lôn peusan, ya Allah, ka trok, ya Allah, walaupun meuutang-utang." Baroe cit meupaké ngon wen jih, ya Allah. Tapi meuteumé cit keu lôn, meuteumé cit keu lôn pupuk nyoe, ka lheueh lôn boh, ya Allah. Nyoe gét ngon hana gét, ya Allah, nyoe lôn tawakal bak Droen, ya Allah. Nyan baru tawakal nyang beutôi. Dan kon tingkatan nyan dong, ibu-ibu. Nyoe bak pemuda-pemuda, bak abang-abang lôn tuan, bak gurée-gurée lôn tuan nyang gohlom meukawen. Inong peureulée cit useuha. Hana peue jak harab. Alah, meunyoe na geujok jodoh lé Allah, han cit trok keudroe. Preh teuh, preh. Leubah kupiah nyan hana po. Han trok. Kiban cit useuha. Makiban useuha teungku, nyan payah meukeunong cit. HP leubeh raya. Hai, dalam useuha nyoe bisa WhatsApp. Peue peugah WA? Ha, WA, WA Naun. Aleuh nyan bisa tauseuha lom rot Facebook. Oh. Aleuh nyan bisa peue Twitter, macam Instagram, peue nan jih hana teuoh tapi. Nyan useuha aneuk muda jinoe. Oh, ma teungku, kiban lôn pakai HP TikTok teungku. Lôn SMS hana ibalah-balah teungku, karena awak hana pajoh lé SMS jinoe. Ilôn hana bisa HP lôn kiban. Jak bak ureueng tuha. Karena jak bak ureueng tuha, ureueng tuha cukup mudah meunyoe untuk masalah jodoh. Tajak di janggo-janggo jaga, ha, meusti toe nan. Poya tanyoe, "Assalamualaikum, Poya." Peusalam nyoe. "Poya, Poya." "Peue?" "Lôn galak that keu dek Intan nyoe." "Intan toh?" "Intan aneuk nyak Wanu, oi." "Oh, nyang awak sikula, ah?" "Ma pakon?" "Lôn galak that, Poya, ka trép that lôn galak keu jih." "Ma gohlom na rumpoi?" "Gohlom, Poya, na." "Ma gohlom?" "Gohlom, bak tumpah lôn gohlom." Ilôn cit, oh, ka trép kukalon jih, ha. Maka rayeuk Intan, oke, Poya. 17 tahun ke atas, ya. Maka jeuet ka teuka, rasa tu ka jeuet. Mantong ya gula hana lé. Maho cit inan ibeuet bak Babul Ulum. Ka trép ibeuet, keu teungoh thon ka. Hai teungoh thon na, meunyo tabileueng uroe, jeuem trép, ha? Ma rasai baki, ilôn ureueng galak, misalnya. Maka kalau ilôn na bani bayar. Pakon ayah, ayah tak tinggai. Ma lôn jak bak poya, lôn lakèe tulông, 10 jaroe di ateueh ulèe, oh, lakèe bantu. Poya lakèe keu lôn, kagèt. Ka gampang bèrèh, ha. Singoh beungoh tajak ju, kagèt poya. Dip, dip. Maka jaklah. Makanya meunyoe masalah jodoh ibu bapak yang dirahmati oleh Allah, ka lôn unci-unci ka muphom that. Meunyoe tatanyong bak ureueng tuha, bagaih urusan nyan, karena ureueng tuha muphom mandum. Teumasok meunyoe ureueng tuha, ureueng tuha jameun, garéh jaroe tanyoe nyoe, garéh jaroe. Itu'oh kalon. Nyoe meunyoe lagèe nyoe beuntuk peue maksud jih. Trok bak tingkatan aneuk, aneuk. Assalamualaikum, ya. Salam. Peue, Neuk? Poya kalon beugaréh jaroe lôn, poya. Pakon? Hai, lôn deungoe-deungoe poya carông, poya kalon. Hai, meunyoe poya kalon, kan carông, ha? Kon nyan dah poya, poya lôn, poya lôn dak ulok. Mak, peue cit? Ada dia, ada dia, ada dia. Kon lôn deungoe-deungoe bak cék jih, poya kalon, meunyoe poya kalon jaroe, meugaréh jaroe, poya teupeue padub droe aneuk teungoh lôn maté meukawen. Oh, jeuet poya bacut-bacut, peurunoe dek nek kah saboh. Ah, cuba poya kalon lôn. Kalon dah. Oh, nyoe insya Allah neuk, meunyoe gata meukawen, meunyoe hana peue-peue, na aneuk gata geubri lé Allah sekitar peuet droe, insya Allah. Beutôi, bah? Insya Allah, meunyoe hana peue-peue, peuet droe. Teukeudi trok meukawen, keubeutulan beutôi lagèe peugah poya, peuet droe. Ikalon ma sidroe, meunyoe lôn poya, padub poya. Meunyoe gata, insya Allah, rara tamè cit, tapi lé gata sidroe, limong. Meunyoe geubri lé Allah sehat, limong. Alhamdulillah. Trok sidroe teuk, ilôn poya. Kalon teuk. Lah Tuhan nyoe. Maté poya maté. Ahmak oi. Pakon poya? Tantiang na tantiang. Kah meunyoe hana peue-peue geubri lé Allah, na meupeublah nyoe. Ah, nyoe peue cit? Ah, nyoe naseuhat poya. Kah mita mak jih beugat bacut nyoe. Hai peublah roh hana papah dalam kan. Nyan dum ureueng tuha jameun bisa dikalon rot garéh jaroe. Meunan cit raseuki. Poya, poya, nyoe sudah poya mantong. Ha. Man poya di rodi ana dak ni cit ka maté mandum. Nyoe pakiban poya lôn meunyoe meukawen pakiban raseuki lôn poya meunurot garéh jaroe lôn. Oh, nyoe meunurot takalon garéh jaroe kah nyoe. Nyoe sabe nyoe. Sabe berarti ateueh ngon barôh saét. Makheun muphom poya. Berarti meunan itamong abéh laju. 50 itamong, 50 tandé. 100 itamong, 100 abéh. Lagèe nyan poya, hana idong raseuki kah lah. Tanyoe droe teuk, meunyoe lôn poya, kalon lom. Meunyoe gata nyoe, nyoe alôh i ateueh, raya i barôh. Peumuphom poya, itamong payah, tapi teubiet ubé-bé na. Itamong alôh, siuroe itamong 50, abéh 100. Itamong 100 siuroe, abéh 300. Lagèe nyan poya. Nah, sidroe, sebab jih droe bandum teumanyong, ha? Hana dua droe dah. Meunyoe dah, betul ni. Nyan udép, ha? Nyang panitia salah, padahai lakèe izin lé. Kan nyang udép noh na peugah lagèe nyoe. Nyoe kon awak nyoe mantong kalau noh. Ha? Dan kalon di ayah lôn, kan ampu lôn. Alhamdulillah. Ka jameun na lima bagi angka lom na yum. Nyoe lôn payah, pakriban payah, tapi ka kali na peugah, na peugah. Oh, nyoe meunyoe kah nyoe. Di ateueh rayeuk, di aleuh yub, di miyueb aleuh. Peumuphom payah, itamong le nyoe, tapi teubiet payah that. Pakriban muphom nyan, muphom krit dah buat dah. Péng le, tamong ateueh sagoe na. Tapi meunyoe untuk jok keu ngon, peuteubiet keu ngon, keudroe teun. Kon le takalon nyan? Jép kupi ya, ya. Meunan lé jép kupi ka inan julée. Pakai lé inan julée. Si bungoh tajak ka inan cit, inan julée. 3 minggu inan julée. Ataupun na cara saboh tu. Meunan kira-kira ka habéh kupi bandua, kana gak-gak keuneuk lakée izin. Pada tabuk kira ini. Ka jak bak mon. Preh ngon, hana teubiet-teubiet. Pakon? Preh ngon lé jak bak katir. Jak bayeue. Meunyoe ka lheueh bayeue, meunan teubiet. Tapi meunyoe gohlom bayeue, nyan peungalaman, ka lheueh puasa, hai teubiet-teubiet. Nah, ilôn na akai ilôn laén. Hana peugah. Ilôn dak peuet peuduek nyan hana mubée peue-peue nyang na bée. Ijih lam WC duek kongget nam peuduek. Jih payah peulaku ngon lagée nyan sigoe. Meunyoe hana sabe-sabe lagée nyan. Nyoe awak dong beulagée ningat, oh, santri-santri, tanyoe ureuëng beuet, ureuëng peukong agama, ureuëng peugalak göt bak agama, bék lagée nyan sifeuet. Walaupun garéh jaroe tanyoe, oh, alôh yub, bak alôh roi. Nyang nyan tanyoe bék klik, jok keu ngon. Oh, teukeudi hana ngon jok, singoh beungoh, tanyoe cit bayeue, bayeue laju. Lusa tanyoe cit, tanyoe laju. Ngon ka hana, hana, hana ka. Tanyoe tapi, tapi, tapi tu. Napa kiban tapi ka nasi tanyoe. Ka meungon lam ureuëng tri. Tapi insya Allah ibu-ibu itu hana lam kalon tri. Hana. Ha. Oh, ka kotak amal? Oh, panitia, beutôi. Hana payah payah tak tu jinoe tu. Takalon ibu-ibu sikula nasi. Oh, ka panitia dah. Dan selen. Nyoe meunyoe na ijok ngobek pulang beutôi. Nyoe nyang hana-hana péng, nyang mata kuang pun tu. Hai. Kupeugah nyoe kon keu gura-gura, nyang neujok keu agama nyang keunyan gata droeneuh. Nyang laén cit jeuet keu ngieng jeuet keu ék. Teukeudi maté droeneuh, jeuet keu malapetaka, teukeudi hana gét-gét jipeutimang lé sanak syedara. Nyang tajok keu agama nyang keunyan gata nyoe. Maka hana salah di saat geutanyoe tawoe bak Allah lam kubu, talakée bak Allah Taala untuk ék lam donya meusisaat. Tujuan jih peue? Fa asaddaqa, untuk tanyoe meuseudeukah. Nyan duek rayeuk pahala meuseudeukah. Ha, peugah haba rayeuk nyan duek. Bak trok seudeukah deh. Ijih meunyoe tajok beuikhlas, bék na meukait-kait ngon peue laén, jok beuikhlas. Buet beuikhlas dulu. Masalah agama habéh, habéh, habéh deh. Nyoe lagée ulôn malam nyoe. Ulôn, oh, hana ijok dek raja. Hana peue pih. Hana masalah. Dan hana kupike, hana kupike, hana kupike. Lé buleuen ka pike pih. Ka keumbali geutanyoe bak acara Isra bunoe bacut teuk. Mantong ék deungoe, Ibu? Oh, ka tho bunoe? Masalah Isra. Ha. Jadi, peringatan bak pemuda-pemuda, abang-abang lôn tuan, gurée-gurée lôn, tanyoe tamita judo, tamita dara barô peureulée keupada useuha ilée. Óh lheueh ka ta-useuha, hana carông ta-useuha keudroe, tayue lakée bak ureuëng tuha, ka lheueh geu-useuha lé ureuëng tuha, insya Allah pasti geutanyoe akan berhasil na jodoh. Cuman lôn peusan, Nyoe lôn peusan. Tanyoe kalau bisa, kalau bisa, tameukawen ibu-ibu, tameunikah, tabina rumah tangga, nyoe nyang hana-hana keureuja sapeue, maksud jih nyang hana-hana jak beuet, nyang hana-hana jak keureuja-keureuja peunteng, na ka leubeh harta. Nyoe umu-umu 30, 29, 28, nyoe ka jeuet. Ka jeuet untuk tamita dara barô. Dan bèk si muda that, bèk tajak ikot umu ayah Nabi meukawen. Meuramah tanyoe deh. Ayah Nabi walaupun alôh 18 tu pernah di umu muda meukawen, tapi kon bée tanyoe. Ayah Nabi ureueng Arab, kaya panyang badan. Tanyoe ureueng Aceh, ureueng sikulat, bibir trok aku nyoe. Tapreh lah umu meulingkeue deungon 27 lah. 28, 29, 30. Bèk tapreh cit umu 40 bang. Lileh tanyoe. Meunyoe ka tuha that bèk, bèk. Ma meunyoe na abang-abang lôn tuan sinoe nyang ka na 40, nyang ka na 45, gohlom meunikah, gohlom meukeuluwarga, raéh bang, raéh. Useuha ju. Hana soe tem teungku. Ma pane item, tanyoe ka 45, tamita aneuk miet nyang 15 thon. Bari tabakat meukawen, bèk mayang nèk ipeugah. Maka i ka kalon droe geutanyoe. Nyoe kira-kira geutanyoe umu-umu ka 45, jalan 50, èt-èt kak-kak nyang 35 han ka jeuet. Pakon balaku tanyoe teuma. Oh, nyang jinoe masalah jeulamé, keudroe hana péng, hana jeulamé, bèk tamita nyang 10 manyam. Tamita nyang dua manyam di teungoh nyan. Oh, masalah kama teungku kiban, di lam Palembang kon na. Nyan bèk hawa sipeuimbèk. Dua manyam di teungoh. Di lam Palembang nyang ipeuet nyang imé jawa Jawa na. Kon na nyang bak jalan na. Ah, gatus. Gatus. Ah, nyan insya Allah anti peucah. Nyan di tajok bak aneuk cucu nyoe. Maka ibu bapak yang dirahmati oleh Allah, khusus kepada abang-abang dan lôn tuan yang ka lanjut-lanjut bacut, usaha pakon, karena singoh geubri lé Allah raseuki aneuk cucu geutanyoe hana meulapuh-lapuh bak tajaga. Nyoe umu 45. Tameukawen, lahé aneuk 1 thon, 46 tanyoe. 2 thon 47, 3 thon 48, 5 thon maté. Hana jan takalon aneuk rayeuk. Oh, teukeudi panyang umu tanyoe, teunaga hana lé. Jih tamong SD, tanyoe ka ulèe. Kiban cara, peue cara? Ajeh aneuk tamong SD, nyang keu nyan teungoh pike 7 uroe 7 malam. Tak kucok péng nyoe. Ah, si mangkôi, apa kiban si mangkôi meujaroe hai beuôt lé. Asam urat bak kieng ka kieng keunoe ka. Maka jih, pakon digalakkan dalam agama nyoe meukawen beumuda? Tujuan jih di saat tabri nafakah untuk keluarga, geutanyoe mantong sempurna dan normal dalam kekuatan geutanyoe. Ha, maka jih geuanjurkan dalam agama geutanyoe untuk menikah muda. Dan bèk aneuk miet that cit. Bèk sampai enteuk nyoe takalon jinoe gob bak kalon gob meukawen di baba na. Ikalon lé gob ngon ka meukawen, nyang bagah-bagah plueng mamak, plueng mamak. Peue meuka-ka that? Ma. Eh, ma, eh. Eh, peue? Kone nyang aneuk cék ju lé. Pakon? Jih tiga sibulan lom, ma. Tiga sibulan lom, na saboh bangku lom. Apa pakon jih? Kon ma, jih kon ka tamat. Ka peugah nyoe beutôi peue lé? Jih kai meukawen ma, ma jih meukawen peue pasai nyang kah? Ilong balong. Maka hawa cit, tu ha. Hawa lah ma. Ma mita saboh, peue saboh dua ku kalah. Maka umu muda meukawen tu. Oh watèe ka meukawen umu mantong muda. Meuglah keudroe tan, na aneuk geubri lé Allah Taala bagah. Óh watée jimong aneuk, nyan ka masalah. Imong aneuk. Ai, aneuk jameun lagée nyan imong. Awak kah ureueng laén lom. Nyan hana diman aneuk nyan, peue cit piké. Bèk mong. Bèk mong. Iteugor lé pok jih. Bèk mong. Makin dikarat mong. Kalamon jih, kupeugah bèk kamoe, bèk kamoe. Mong aneuk, mong tanyoe. Pakiban cara tapeuim aneuk, nyoe tanyoe ka taklik. Maka jih bèk teulalu muda cit. Ka siap, ka mapan tanyoe kira-kira berpisah dengan keluarga, baru bisa untuk geutanyoe teurimong rumoh tangga. Maka dalam beurumoh tangga nyoe pun peureulèe ileumèe. Maka adék-adék lôn nyang mantong beuet-beuet di sinoe, nyan bèk ka tapike that. Ka beuet-beuet ju ilèe meu-15 thôn sapo. Ya agam-agam khusus jih. Bèk hana empeue pih. Ka meutelepon ngon adék nyan dah adék. Assalamualaikum, salam. Abi masih ngaji. Di inong pih lagèe ijak lom tu. Umi pun masih ngaji. Beuet siteungoh thôn. Ijak pesantren di mak ka 20 thôn sapo. Mantong teungku. Hana soe hôi abi umi. Jih siteungoh thôn jibeuet. Sibuleuen nyang na ék teubalek, 5 buleuen teuk teungeut. Karena abi umi, abi umi tanggurak. Nyan putôh lé. Ka meusadeue-sadeue bak bintéh, lagèe ureueng putôh seumangat. Itanyong lé ngon, "Hai, peue lé lagèe nyan dah? Seudeh dah soe pang dalam?" Aku diputusin. Nyan meunyoe na lagèe nyan, nyang paih tacok parang bak takue takoh. Meunyoe tanyoe hai adoe meutuwah teungoh dalam peundidikan, dalam beuet, bèk pike peue laén. Kitab fa'ala, fa'ala yaf'ilu nyan jih lé. Óh lheueh nyan barô aku terima nikahmu. Nyoe gohlom fa'ala mantong meupeulu-peulu ka jak udeb. Tanyoe lam pesantren hana peureulèe pike nyan, bah pih pike lé gob. Ayah tanyoe watèe ka ijok tanyoe lam pesantren, nyan cit ka ipike jeulamé tanyoe 15 thôn keu. Panyang dah. Maka nyoe hana payah pike. Pike beuet mantong, meurunoe beuet. Pakiban cara tekadkan dalam diri geutanyoe untuk peugadôh jahé lam tuboh geutanyoe. Maka di watèe tanyoe lam pesantren, bèk beu-o dan bèk pike keupada hareuem-hareuem donya. Bèk tapike peue laén, tapeulikot laju. Imam Syafi'i adék meutuwah. Watèe geujak antat dek mak gobnyan beuet, ingat that lôn masa nyan. Ai lôn peugah ateueh haru lôn. Jeulaih that ulôn nyan. Watèe pulang bak gurèe jipeugah lé mak, "Ya Syekh, ini anakku, Syekh. Engkau ajarkan dia, Syekh, ilmu agama." "Insya Allah," geupeugah lé gurèe Imam Syafi'i. Masa nyan bahasa Arab, mah, peugah bahasa Arab, awak kan muphom. Peugah bahasa Aceh, bahasa Indonesia, noh. Nyoe peugah bahasa Aceh, mah. Dinaseuhat, dipeugah bak aneuk gobnyan lé mak Imam Syafi'i. "Aneuk meutuwah, nyoe mak ka mak pulang gata bak gurèe gata. Uroe nyoe tanyoe meupisah, singoh tameurumpok kiamat donya boh." Nyan ban geupeugah lé dek mak Imam Syafi'i. Imam Syafi'i. Tanyoe gampông Trieng Meuduro, gampông Siulat, gampông Panton Luwah, gampông Mutiara, tajak antat beuet aneuk tanyoe bak Abon. "Abon, nyoe aneuk lôn pulang bak Abon. Insya Allah Abon nyoe na salah Abon poh, Abon peurunoe." Gèt, geuteurimong lé Abon. Óh watèe keuneuk woe, tahôi aneuk tanyoe. Singoh beungoh, putôh hukôm aneuk peumon kah. Mak, pakon, Mak? Beungoh poh 8 beukameutipék kah bak pintoe. Peubuet, Mak, nak jak tueng. Mak lôn ban jak antat uroe nyoe, teungoh beungoh ka kuwoe, bèk tapike nyan, bah kupike lôn. Nyang peunteng kah meuteumé kawoe, gét mak. Nyan tanyoe, mak tanyoe inoe. Uroe nyoe tajak antat singoh beungoh ka tajak tu. Keuneuri, putôh nukung. Mayang paih beucit. Nyan, lôn nyan taku haju, aman jih ka peureunah. Mapa jadi tem jeuet aneuk. Imak Imam Syafi'i kiamat donya singoh teupakat meurumpok. Tanyoe, uroe nyoe tajak antat singoh beungoh ka tajak tu. Laén lam bab nyan meunyoe nyoto, nyoto. Meunyoe jiôh pih lagèe nyan meunyoe. Telepon lé, "Assalamualaikum, salam." "Kah neuh?" "Oh, oh, mak." "Alah, Tuhan, oi, meucinta, mak." "Teuh kah mantong kawoe neuh, oi." "Hai mak, gohlom pih lom teungoh ujian mulai buleuen." "Alah, Tuhan, oi, sakét that pruet mak neuh, oi." "Meunyoe na kah inoe na soe picét pruet mak, bloh baseue mak neuh, oi." "Nyoe hana lé kah, hana soe pih." "Ma ayah kon ayah kah." Taharap bak ayah kah. Jameun ah. Na ka teupeue jameun neuk ibu ihôi bak mak, peue mak? Adek. Ma jinoe kon nyan si ihôi mak, boh pat. Hareuem. Maka jih talut tanyoe. Lôn na peunah meurumpok sidroe ureueng tuha, ibu-ibu. Karena mesra kemesraan antara suami istri nyoe peureulèe that untuk rukun rumah tangga. Teumasok bak hôi pasangan. Neusoe. Ai, ka ih, dah cuma kubunoe mak kah. Teumasok bak hôi, ibu. Tahôi bak pasangan geutanyoe beumeusra, pakon tujuan jih untuk aman sentosa rumah tangga tanyoe. Maka lôn na peunah meurumpok sidroe nèk ka umu 75 thôn. Tapi watèe jihôi bak inong jih peue ihôi, adinda jihôi. Woe taweh sigoe woe ngon nèk, nèk geubeulaih nèk inong hana ijak. Nèk agam lôn bonceng, kana ka tuha meulapoh-lapoh ka inong. Teungoh lom, trok di rumoh peue? "Assalamualaikum, adindaku. Assalamualaikum, adindaku." Ilôn kudeungoe, ya Allah, ya Tuhanku, 75 umu jih adinda jihôi bak inong. Iteubiet mat bagah-bagah iteubiet. Ibuka iteubiet. Lôn teubayang lôn meunoe, kadang inong keupeue. Hai berarti inong muda. Nyan teubayang lôn, teuntèe lah adinda jihôi. Ban jibuka pintoe nèk nyan pih ka lagèe haba nyan hana leupah lé kalon muka. Nyoe antara nyoe ngon nyoe ka meulapah. Dah Tuhan tampiang lom. Kan nyan maksud nyang keuneuk peugah peue kon brok, tapi karena tuha jih. Nyan dum tuha, tapi adinda jihôi. Sagoe jih peue mai. Teulat trok info bacut dah. Agak teulat cek. Mungkin trek trok udara tadi. Ka ya. Sehingga ilôn jadi penasaran lôn. Makanya lôn keuneuk meurumoh tangga cit. Keuneuk tanyong pakiban cara jih untuk rukun damai sampai akur trok ék nan umu. Maka hana luwôi lé, 'oh watèe ka jibuka pintoe lé nèk inong nyan, maka ikon jibuka pintoe, jipeugah tamong. Lôn trôn dari honda lôn tanyong bak nèk gam, keunoe lé nèk. Peue tamong lé, bèk nèk inong mantong. Peunteng dak, oh, sampai lagi. Nèk, peue nèk hôi bak inong nèk, ha? Adinda, dah tuha nèk lôn teuharu lôn nèk. Pakon, hai umu nèk padum? Nyoe tu nyoe tamong 76. Nyan, kok nèk 76 ka teumasok manusia langka nèk. Tapi ék nyoe dum tuha nèk bisa nèk peugah adinda bak inong nèk. Paki di akur that nèk nèk. Bèk piôh kah, bèk piôh. Pakon nèk? Keunoe kajak lé. I bahu lé. Na ka teupeue pakon kuhôi jih adinda. Pakon? Lôn nan jih ka tuwoe. Allah Tuhan. Nyoe mupa jih pakon lheueh adinda nan inong droe ka tuwoe. Hai maklum 76 ka umu. Ka lam-lam timu pikiran. Hana jadi tanyong lé, alah ka jih. Assalamualaikum. Wol. Ilôn pike, oh, rupa diakur, rupa nan inong itu. Peureulée peugah tanyoe peue? Dalam berumah tangga antara istri dan suami, nyoe komunikasi beugöt. Bék sampai antara inong ngon lakoe tidak pernah menghargai pekerjaan masing-masing. Lakoe hana menghargai suami, suami hana menghargai istri. Maka watée tidak saling menghargai, maka inoelah timbul karu dengan hal yang sepele. Contoh, saboh keuluwarga ka meukawen seukian thon, insya Allah geujok raseuki aneuk lé Allah Taala ramé. Na meusekitar tujoh droe lah. Aneuk phon, aneuk keudua, aneuk keulhée, meutingkat-tingkat rapat teuma raseuki bang tujoh droe. Na pasti dah peugét ka bagi jih. Jadi, óh watée ka tujoh droe, lakoe keureuja jak ulang, inong di rumoh. Bak saboh leuhô, jiwoe lakoe jih woe hék, woe leupah keu tarek. Ban jibuka tudong teumpat bu ka hana bu. Teuma bu cit hana payah peugah, meubu tan teuma bu peuhôi tu. Cit kosong laju. Di ék yue amper lakoe bak kudok di. Hei! Hei! Peue lé hôi, hôi? Dihôi tanyoe lagée dihôi hantu. Ma peue cit hantu kah? Ikée hék kujak u blang, kuceumangkôi bumoe nyang kubeuôt. Bumoe? Na ka teupeu kah? Kumita sikeukah keu aneuk-aneuk, ikah mangat ka duek-duek i rumoh ha. Kuyue tagun bu kakah, eungkot ka lheueh kujok. Péng beulanja ka lheueh kujok, ka magun, tapi kalon, ilôn hék kuwoe u blang, woe hék cot uroe timang, laén ngon keureuja lam blang hana lheueh-lheueh, kuwoe deuk peuet lôn, hana kalon, teuma bu pitan, bu nyan. Peue lé buka rumoh ka éh-éh dah. Lakoe inong nyang tinggai bantang nyan. Bak peugah gob éh, itumpang geuieng nyan. Nyang nyoe ka itumpang geuieng hana peue. Nyan jeuet cok turot ju. Ibang padahai bang teupeu. Ibang ka mandum jak keureuja. Nyoe di rumoh kon lôn tiga. Jih aneuk tujoh droe, tujoh droe, tujoh aneuk droe, aneuk droe. Nyoe seolah-olah bak jipeugah geutanyoe tidak bertanggung jawab, seolah-olah hana aneuk. Jih tujoh neuk aneuk ah, bandum aneuk inong. Laén piasan aneuk phon, aneuk keudua, aneuk keulhée, gohlom di im aneuk keulhée, aneuk keupeuet ka imoe lom. Jih aneuk keulimong teungoh lheueh, jih aneuk keunam ka sakét pruet. Beupajan kuteumé gampông beuh ilée lôn. Teungoh kurah pingan eungkot ka jingkat-jingkat keuneuk pusing. Teungoh kupusing eungkot jih pingan ka ipeubuto lom, ka geubri ék aneuk jih. Alamat até keu rumoh. Nyan jipeugah lé inong. Lakoe pantang that jijungkat keu nyan tu. Oh, kah, ha? Ka beurani meulawan kah lakée awak nyoe, ha? Nyoe meunyoe lagée nyoe, aneuk lapan hana kujép lam kah. Oh, bék mana aneuk kah lah. Ék tingkat tujoh droe mantong nyang tapucok bak kah, hak ék kawat. Peue teuk aneuk lapan bah? Apa kiban cit program aneuk lapan, kah tu, berarti. Itu boleh nah. Bukan lagi nyoe dong. Bék hana panyang, hana panyang. Adak panyang hana manfaat. Oh, kali nyoe muka macam nak jajak beli saling. Jinoe bang, abang meutuah, abang adinda, abang, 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 abang. Ah, nyan duek beungèh, inong ka beungèh nyan ni. Ipeunyek-nyek. Uroe nyoe, singoh beungoh, tagantoe buet tanyoe. Peue? Abang duek di rumoh, kalon rumoh, lôn jak u blang. Takalon kiban. Na lheueh lôn jak u blang, peudeuh keudong kalon rumoh. Siap? Deal? Deal, salam. Maka hana trép tapeugah lé teungeut, hana tapeugah lé, pokok jih ka teungoh beungoh nyoe. Ha, meunyoe tapeugah teungeut, lheueh tapanyang lé aneuk sabab na. Hai nyoe peugah, aneuk meunyoe ka tujoh droe pajan raya ruih ha. Teungoh tatoki, teungoh tateungeut nyoe ka itoki aneuk nyang geupeuet. Aneuk alah mau. Rasa ka tengok. Ka teungoh beungoh ni, Bu? Ka teungoh beungoh. Lheueh seumayang suboh. Ipeugah lé até inong, "Bang, beudôh seumayang." Lheueh seumayang, ka tapéh uroe, beuet uroe bacut, ék mata uroe, ilôn kujak u blang, abang duek di rumoh boh. Nyoe kuwoe u blang teuk, bu beuna, umpot beumasak, gulée beuna, reubôh beuna, beulagée nyang bayangkan bak lôn. Jeuet siap, soe lheueh nyoe lheueh. Ikah lagée nyan jih, bèk ka wak-wak keunoe mantong, jih blang beuleueh lheueh. Oke, nyoe bukan lé pakai kesepakatan, ka lagée. Maka ka teuteubiet mata uroe, di inong nyan cok tudong peuduek ateueh ulée, cok cangkôi peuduek ateueh bahu. Jak, cok keubeue, keubeue nyang diikat bak binéh rumoh. Cok keubeue jak. Meunan jak ibu bapak nyang dirahmati oleh Allah. Ka trok bak teungoh peurjalanan, ipeugah lé inong, "Tudong bak ulée, cangkôi bak bahu. Ima talôn roh manoe ie mata." Ipeugah lé keubeue, "Kajak lom." Ka pike mangat jak u blang. Teutap jak. Watée jak, watée ka trok lam blang, jameun hana pakai traktor, hana pakai moto-moto mesin. Jameun meu-u ngon leumo, ngon keubeue. Jadi, keubiasaan uroe nyan lagée nyan cit. Cok langai pasang bak keubeue. Di agam tanyoe barokon, langai nyoe tapasang blah wie. Tujuan jih peue? Jeuet bisa diwét neuen keubeue. Di inong meutuwah kon blah wie pasang, blah neuen ipasang. Óh watée pasang blah neuen ipeugah lé leumo, lé keubeue, "Nyoe sang hana program wét neuen uroe nyoe. Wét wie sabe." Nyoe óh watée wét wie pakiban tawét blah gob, ateueng. Jadi ka keuh pasang di blah neuen. Ka tao. Jak lé keubeue nyoe. Óh watée ka ijak keubeue nyan trok teuk bak takok, bak takok blang gob. Meunyoe tanyoe biasa tinggai tahéh lagée nyoe, diwét ju blah neuen. Nyoe kiban wét, kareuna hana bisa wét neuen langai blah neuen. Nyang bisa wét wie, di blang gob. Kareuna keubeue ka biasa dimeu-u inan, iteupeue blang gob, trok keunan itiyoh, trok bak ateueng gob tiyoh. Hék cukai-cukai hajat inong, kawét ju blah neuen, hoi kawét. Hana sitem, hana sitem. Na peunah ijak sigoe ngon lakoe ijak kalon meu-u. Biasa meunyoe keubeue ka batat ai teuka. Jih cok di balok peulimong. Lheueh cok balok peulimong dipeuduek di barong keubeue. Gurudum ipeugah. Jiplueng keubeue ibu-ibu keudeh bak keudè tawang ai tueng. Keudeh cok hék goe. Jeumeuhak-jeumeuhak keubeue. Inong nyoe teumé lagée nyoe hana ék jak meu-u lé, dak ék dak pungo bacut ka. Pokok jih keubeue hana iwoe-woe lé, jih kupi lé bak. Hana iwoe-woe lé. Teukeujot jih. Mongkong kai mo inong meunoe, nyoe blang hana lheueh meu-u, jih keubeue ka iplueng ka gadôh. Maka woe lah dalam keuadaan seudeh. Nyoe kiban teuk lakoe keunoe duek, lakoe lôn duek nyoe pakiban, pakiban. Habéh-habéh dalam pikeran pakiban. Takalon mabuk lakoe. Nyoe lakoe laén lom biasa ngon rumoh. Teungoh di beuh tampo. Ah, tampo beuh. Teungoh tampo-tampo beuh, meunan tampo woe di luwa, meunan tampo cupéh di luwa. Beureugen lakoe. Pakiban tampo lé inong lé. Inong lôn cit meu'oh lé. Cek, cek, seng, cek, cek, seng. Cit meu'oh. Batée tampo cit meutu, meucéh-céh. Seng, céh, céh. Nyan watée iteubiet peunan jih lungkuet, ha? Hana payah icok, cit teubiet keudroe. Teh, teh, peh, peh. Ya, kan? Iji hana bisa. Meunan dipeujeh meunan boh, meunan dipeujeh meunan boh. Teungoh dipiléh-piléh beuh, teungoh dipiléh-piléh beuh, trok dan ampôn, jiplueng bak ayah. Yah, yah, deuk yah. Deuk beuh. Hai pajoh bu yah, hana takalon tanggurak kah, ha, beuh nyoe, ha. Dalam masa bu. Meupreuh lôn deuh di gampông. Hana kutu'oh hai kèe lé pakiban ditèh-tèh lé mak ka. Ilôn ka hék kutèh-tèh, poh mandum boh. Apa kiban jimat kaduk inan lé. Nanti dah pajoh. Ka tuweuh até aneuk phon duek bak tagoe bintéh dan lungkiek. Dilanjutkan lom. Icok lom beuho di ujoe-ujoe tampo nyang diusaha. Trok aneuk keudua. Ayah, peue lam dah dua? Ya. Hai, bèk maya. Jipat WC ka lheueh kupeugét, keudeh kajak toh. Hana saboh, kajak toh, ya, ha. Ka keu aneuk bunoe lé pakiban nyang keunyan perdana itu droe. Ijak di WC lé pakiban itu, wallahu a'lam. Trok aneuk keu lhèe. Ya, ya, peue lom? Ini yang sakét ék bak kèe, sakét iek bak kèe. Jipat mon bèk raya. Na caong ya, na caong na burak dah, dah toh ni. Ngomong dah lah mon tu. Oh, hai aneuk. Ka keu aneuk bunoe nyang keunyan phon, tok iek phon. Tamong lam WC lé pakiban itu, wallahu a'lam, lé ibu lam mon hana teuoh. Hai hantom bak mak jih tadi. Ya, laén aneuk teupeu. Ya, ya, pulang. Adék ka doa, ya, nak nunggu. Nyan mantong aneuk teupeu. Na lhèe droe teuk dikoh. Lhèe droe teuk hana peue payah cerita lé. Tingkat aneuk teupeu tom ka toh ék lam leumeh. Aneuk keulimong, keunam, keutujoh hana peue payah peugah lé. Ukoran hana jan jijak lom, ibeudôh dayah. Awak kah lé ikat pruet lemari. Hana keumah. Meunyoe tapeudiyeu, na laporan laén lom tu. Diikat di bandé, peuduek lemari nyan. Beuh gohlom seuleusai tampo, inong ka trok. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tolong. Juga lé inong dagang. Pintu agak macet bacut. Hai, rumoh jameun ngon kamu, pat awak droe. Ka geubuka. Oh, kah lagèe awak kawau. Oh, gua. Pakon? Hai, peue pakon? Masak bu. Dari mubu dah dah. Hai, kali ho, kali ho. Eh, bu. Bèk an kupeumasak meulumpuet mantong bu nyan. Bèk na kupeugah. Ma papa na lheueh kai nyoe lheueh. Apa kiban lheueh? Aneuk macam-macam jipeubuet. Nyoe baru kuasa ke. Upai hayeue beu aneuk tanyoe meutuah-meutuah that. Pane na inong inan nyoe. Ka lheueh kupeugah bak abang. Barô paih hana neupatéh, neupeugah hék buet droe hana hék buet lôn, neupiké mangat buet rumoh. Gohlom geujan darah pingan ka eungkot, gohlom rhah eungkot ka breuh-breuh, ka padé, ka macam-macam. Ngon laén aneuk tujoh droe tujoh boh tarek, tok ék lam siluweue, tok iek lam siluweue, laén lakée bu, laén macam-macam. Boh ka bèk boh phot keubeue. Pèt, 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 keubeue kèe ho kata. Keubeue kèe iblih. Hai iblih. Oi, peugah lé awak nyan, telepon je pat bak ureueng bawang ibu. Pakon, kupeuteumeung balok peuet limong, hana jak-jak. Meutuah. Inong ceulaka. Ka teupeue kah keubeue ngon pakiban keududukan di kilo. Untông na keubeue, meuteumé di jamé keumeung kah. Meunyoe tan keubeue, kah-kah tan aneuk-aneuk hana ada. Untông na keubeue. Oh, berarti até keubeue na jeuet meukawen ngon lôn manyang. Ah, patôt aneuk tanyoe lagèe ka keubeue tu. Idong keubeue, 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 keubeue. Keubeue apalah arti saboh binatang? Aneuk tanyoe tujoh droe ho seumut that kalon. Ho meusidroe hana lé, ho ka ibu. Keubeue jih tamita laén. Aneuk tujoh droe nyang kana ho ka. Ngapeue ho? Kalau nyoe jipak lam manok saboh. Lam WC saboh. Jih teungoh lam toilet saboh. Jih teungoh pek-pek ék saboh. Peue droe, lhèe droe teuh, lhèe droe jinoe peringkat teuh saboh. Na glah masalah, Ibu? Na glah masalah? Hana glah kan? Aneuk teuh inan nyan, peuliharaan tanyoe gadôh, buet hana teuleu, nyang meutamah masalah, kon seuleusai masalah. Nyoe pakon? Gara-gara tidak menghargai pekerjaan pasangan. Maka jih, tanyoe dalam berkeluarga, lakoe hargai inong, inong hargai buet lakoe. Maka contohlah rumah tangga para sahabat-sahabat Rasulullah, rumah tangga para rasul, rumah tangga rasul geutanyoe Nabi Muhammad. Pakiban bak geudidik inong gobnyan. Nabi Muhammad, ibu-ibu, watèe teungoh mesra deungon istri droeneuh nyan, seolah-olah takalon gobnyan hana meugeuteu'oh pih jak muprang, nyan duek leumah leumbut. Tapi di saat dalam peperangan, seolah-olah Nabi itu tidak pernah kenal dengan kata-kata lembut. Hana geuteu'oh, nyan duek beuhe Nabi. Jih meunurot teumpat jih, deungon keuluwarga tanyoe leumah leumbut, deungon musoh geutanyoe kreueh. Tajaga keuluwarga geutanyoe, tabela keuluwarga geutanyoe. Nyoe hana. Ladum lakoe inong-inong meutuwah that. Nyan meunyoe teukeudi paih meurumpok ngon ngon, takalon keu dikheun keu lakoe maséng-maséng. Nyang biasa jameun teungoh mita gutée, teupeue gutée nyoe? Kutu. Jameun kon na rumoh manyang, manök reunyeun sa dua lhée neuk nyan, nyan bak reunyeun sa nyan sidroe, reunyeun keudua sidroe, reunyeun keulhée sidroe. Mita gutée meubaréh na, mita gutée meujamaah. Ha, nyan teungoh-teungoh mita gutée nyan. Dek ni, tuan kak mah. Ilôn hireuen lôn ayah aneuk lôn dek ni. Pakon kak mah? Oh, baru woe ni woe rumoh. Mak, oh kak mah. Dek ni. Lôn hireuen, mak, pakon ada? Oh, lôn syok lôn. Syok pakon? Ka padub uroe nyan, tabi na ipuwoe goreng pisang. Goreng pisang bada, bakwan, risol, tempe, tahu, dan sebagainya. Maka kon nyan tempe nyang meukat kon na kak nyang meurandô bak ujong sagoe gampông. Oh, kayém that ka ijak keunan lakoe lôn. Peubuet keunan, hana kutu'oh, lé pajoh bakwan, lé pajoh peulaén. Hai maksud jih bada, risol na. Maka jih padub malam hana iwoe-woe rumoh, lôn hireuen lôn. Alheuh nyan lakoe lôn na kri, talakée péng 10 ribée, 5 ribée jok. Padahai tameugun keu jih cit teuh. Nyan ipeugah lé Kak Mah, ipeugah ma dek ni, ilôn Kak Mah lagée nyan cit ayah awak aneuk lôn. Kriet maté kudo kriet. Gobnyan, oh, watée ban-ban gobnyan na kamoe meukawen, teupeu jok keu lôn. Tapi jinoe, lawét kana aneuk saboh dua, oh, hareuet. Pulsa peulakée bloe, peue ipeugah, alah kah telepon agam laén teuk. Cit nyan sabé bak babah jih. Padahai jahat lé peuinong laén. Nyan buka ju aéb, buka ju aéb. Nyan lakoe droe. Laén upat keu gob laén lom. Ini, nyan pat, kah na kajak rumoh Kak Nuri, rumoh Kak Mah lé. Nah, pakon? Sayang deungon aneuk jih. Aneuk nyan si Ayu, ah. Ha. Lagak that si Ayu, ah. Lagak that, putéh licén, idong mancong, tak lengkok. Pokok jih, oh lagak. Meunyoe gampông tanyoe si Ayu, ah, paléng lagak. Na ka kalon linto weh. Oh, keu ka. Na kukalon linto ngon hitam, panyang, kijut, tuleueng meujungkat. Nyang keu Kak Mah lé inan nyan aneuk nyan. Padahai aneuk jih lagak, itu imong meulintée lagée tempe geucrok. Pakon lé? Oh, na kudeungoe lôn, kadang cit nyan, ha, keudrop, ha. Ah, na mungkin, ha. Kon sayang tanyoe kan? Lam kamé nyan katanya, "Oh, ilôn kon ék tingkat kujak undangan dong, lam kamé dara barô na kutamong." Lam kamé dara barô, la ilaha illallah, jih kon kaya ka. Kaya that nyan, nyang blang cicém po bandum ah, saboh nyang kon ata jih. Laén ata gob bandum. Teumpat éh jikak tanyoe biasa jih paleng turun kon spring bed. Ijih kon toh ka, peucit, tilam Palembang lapéh bak ôn. Leumari jih, tanyoe biasa leumari peue nyan? Toilet. Peue nan jih leumari ka silueng, ha? Toilet. Kon leumari. Tualet. Oh, tualet. Ah, itu toilet. Ha, tualet nyoe kon na kaca. Jih hana kaca. Meja biasa mantong. Meja lagèe bak warong, ha. Icèt. Nyan teuk manoe cit hana. Kujak sagoe jih hana pintoe, kujak sagoe jih hana pintoe. Cit hana kama manoe, biasa kon rumoh dara barô nyan jinoe. Hai dak tanyoe ureueng nyang hana, cit nyan ka peugèt kama manoe keu aneuk tanyoe. Hai ban-ban, mangat di manoe. Tapi nyoe hana. Alang peugèt ai manoe keudeh pintoe jih, bak dapu weh. Nyan nyang cilaka lom ka. Kama kuang nyan cit toe ngon kama manoe. Na peunah siuroe ceurita adak awak, ha? Ijak meulintèe jih lam lhèe manoe lhèe peue, pokok lam kama manoe. Jadi geutamong keunan bunoe, itôb pintoe teungoh lé ayah tuan lé gunci. Lheueh nyan itamong lam kama jih. Meunyoe ban-ban kok hana beurani keutok ka. Ka keuh diim keunan siuroe beungoh lam kama manoe, pré na lakoe. Keuneuk dihôi takot jaga tuan. Hana dihôi dara barô sidroe jih lam kama. Ijih pih lam kama manoe teuh éh hana mampu. Ma pakriban cit? Ka keuh lagèe nyan. Maka ibu bapak yang dirahmati oleh Allah, tanyoe meunyoe ka duek sidroe dua lhèe peuet, nyan cit ka na bahan keu gob. Nyoe apalagi nyoe buleuen puasa. Nyoe buleuen puasa ukeue. Ramé tadeungoe bak haba-haba tanyoe, teungoh-teungoh tadeungoe jipeugah, "Ai, nyoe kopek kon." Tapeugah pih lam buleuen puasa. Nyan keuh nyoe peugah. Peugah kon kopek lam. Ha, tapeugah pih lam buleuen puasa. Maka ibu bapak yang dirahmati oleh Allah, aduh, ka lheueh. Hai, oh, awak nyang hék, oke. Dia aneuk miet sayang nyoe, ka poh 12 kan. Isra ureueng tok lom, ha? Ka keuh cuplikan mantong Isra. Óh lheueh nyan beurangkatlah óh watèe ka trok tawoe keunoe bak keunan jiôh dalam lentèe-lentèe nyoe. Woe lah na malaikat Jibril ngon Isra ngon Mikail bunoe geucok burak sehingga geupeuék Nabi geutanyoe. Beurangkatlah dari Mekah, Masjidil Haram keudeh menuju ke u Palestina, Masjidil Aqsa. Di dalam perjalanan, singkat cerita, Nabi geukalon beberapa masalah, beberapa kejadian nyang kejadian nyan jeuet keu tamsilan bagi geutanyoe sinoe lam donya. Óh lheueh nyan ibu bapak yang dirahmati oleh Allah, troklah Nabi keunoe u masjid, Masjidil Aqsa. Trok keunan, tamong lam masjid, Nabi geulakukan salat dua rakaat melalui jamaah deungon Jibril. Óh lheueh geulakukan nyan, Nabi dikamat oleh malaikat sehingga roh para nabi, anbiya-anbiya, menurut satu riwayat bukan roh, tapi seluruh jasad trok keunan, yaitu jasad dan roh para anbiya. Geupeugah sah, sehingga geupeugah lé Jibril, "Muhammad, imum lé gata." Geupeugah lé Nabi geutanyoe, "Jibril, na nabi-nabi nyang awai Jibril, hana cocok lôn sebagai imam Jibril." "Peurintah Allah Muhammad." "Peurintah Allah Jibril." "Nyoe Muhammad." "Siap Jibril." Maka donglah Nabi keu imum, maka di sinanlah phon lakab daripada Nabi geutanyoe, Imaman Nabiyyin, imum daripada segala nabi. Singkat cerita, óh lheueh Nabi geutanyoe seumbahyang, Nabi geutanyoe terasa dahaga. Maka disediakan dua boh cangkir yang berisi air oleh Nabi geutanyoe, oleh malaikat Jibril. Nyang saboh cangki ie, yaitu ie susu, dan nyang saboh cangki ie khamar. Maka Nabi tidak memilih, tetapi terpilih apa yang dipilih. Geupiléh Nabi ie susu dan geujieb lé Nabi, geutinggalkan sedikit. Sehingga geupeugah lé malaikat Jibril, "Wahai Muhammad, seulamat Muhammad, seulamat hai Muhammad. Gata ka neupiléh ie nyang göt Muhammad, deungon beureukat neupiléh ie susu nyoe, maka umat gata bandum ikut dan taat keupada gata, hai Muhammad. Tapi sayang seribu sayang, hai Muhammad, ie gata tinggai bacut Muhammad, maka singoh umat gata na sebahagian kecilnya yang akan ingkar dan tidak taat kepadamu, hai Muhammad." Meunan Jibril, "Ya Muhammad, brat beuungkong tiga teuk." Oh, hana lé, hana lé. Hana lé Muhammad, bunoe. Maka di sinalah terasa menyesal Nabi geutanyoe. Meunyoe geuteupeue lagée nyan hikmah jih, akan geujép bandum, maka tidak akan ada yang tersisa. Maka ibu bapak yang dirahmati oleh Allah, dari Masjidil Aqsa, Nabi pun mi'raj. Naik Nabi bak langit nyang pertama. Nyoe karena berhubung watée nyang hana mungkin tacerita panyang-panyang lé, sayang adik-adik nyoe nyang ka bunoe kon di keliling-keliling piala. Ék Nabi bak langit pertama meurumpok ngon Nabi Adam. Sehingga setelah Nabi geutanyoe berbicara dengan Nabi Adam, sikrek dua, maka Nabi geutanyoe berlanjut bak langit nyang kedua, meurumpok ngon Nabi Isa alaihi salam dan Nabi Yahya. Lheueh peugah-peugah haba di sinan siat, meurumpoklah Nabi, éklah Nabi geutanyoe keudeh bak langit nyang keulhée, meurumpok ngon Nabi Yusuf alaihi salam, sehingga trok bak Nabi Yusuf, Nabi teuceungang dan tersenyum. Geutanyong bak Jibril, "Jibril, soe sidroe ureuëng nyang cukup cantik dan lagak dan tampan nyang lôn kalon jih, Jibril?" "Muhammad, itulah saudara engkau Muhammad. Itu adalah Nabi Allah, Nabi Yusuf alaihi salam." "Itu Yusuf, Jibril?" "Yusuf, Muhammad." Alhamdulillah, begitu elok dan tampannya Nabi geutanyoe Nabi Yusuf. Maka peugah habalah Nabi geutanyoe Nabi Yusuf. Maka ibu bapak yang dirahmati oleh Allah, tingkatan lagak Nabi Yusuf, tingkatan lagak Nabi Yusuf. Jangankan anak gadis dan remaja, ureuëng tuha nyang karab-rab maté galak keu Nabi Yusuf. Na teuingat droen ceurita Siti Zulaikha? Siti Zulaikha nyan adalah sidroe ratu nyang tukang jaga dan usaha Nabi Yusuf dari aloh sampai remaja. Pungo galak keu Nabi Yusuf, nyan dub galak keu Nabi Yusuf sehingga fana ata laén bak pikeran Siti Zulaikha. Jadi tiba-tiba ibu bapak yang dirahmati oleh Allah, óh watée Nabi Yusuf ka jeuet keu raja, óh watée ka jeuet keu raja, Nabi Yusuf ka meutamah tampan, lagak, tari, sehingga bak tuwoe Nabi Yusuf jak keulileng-keulileng, meunyoe bahasa geutanyoe jinoe ngon moto lah, na supir keulileng-keulileng daerah teumpat gobnyan kuasai, nyang menguasai teumpat. Raja tanyoe meusti peumeurintah tanyoe jak kalon, jak tinjau daerah. Pat nyang gét, pat nyang hana gét, pat nyang peureulée jibantuan. Lagée Pak Kadis dayah trok uroe nyoe malam nyoe. Nyan pat nyang teungoh peureulée bangon, berarti teungoh boh ka trok bantuan, bangon ju. Meunan. Hana patéh tanyong. Nyan bubu sinan droen. Hai, kon nyan maksud jih. Awak dah macam-macam, tu kali tu. Ka. Jadi ka keuh óh watée geujak lewat ngon sidroe ureuëng tuha. Ureuëng tuha nyan pakék tungkat ka bungkôk. Óh watée jikalon ulée, botak. Jikalon mata, buta. Hana peue nyang taharab lé bak ureuëng tuha. Cit meusapeue hana taharab lé. Tinggai-tinggai reubah lé. Maka óh watée ka lewat Nabi Yusuf nyoe, jipeugah lé ureuëng tuha, "Yusuf, sombong ya?" Nah. Teudeungoe Nabi Yusuf, jipeugah bak supir, "Supir, atrek." Maka atreklah supir bunoe. "Assalamualaikum ya, Nek." Nyoe bahasa geutanyoe. "Waalaikumsalam." Nyoe inoe hat malam lagée na deungoe-deungoe keu nyang kon droe ka mamong. Hai ka poh 12 lewat. Nyoe hana trép lé, trok bak langét nyoe tatron ju. Hai tatron dari mimbar ju. Hana payah trok di Nabi. Soe droeneuh? Yusuf, hana katuri lé keu lôn. Kon beutôi nyan, na beutôi lé, padahai ka laén dak nyan, ka mupok sama. Nyan duek tega droen Yusuf. Hana neuturi keu lôn Yusuf. Na teuingat droen Yusuf batée alok, jaga droen ratu. Tunggu, tunggu. Apakah engkau Siti Zulaikha? Beutôi Yusuf, lôn lah Siti Zulaikha. Subhanallah. Kon lé laén tak kukalon. Kon nyan Siti Zulaikha lagak. Jinoe, udée ka beutak. Mata ka hana teudeh, ha? Hana teudeh. Ka pakai tungkat. Kulét ka pot mandum. Makanya, bukan. Lagée nyoe Siti Zulaikha. Gata le that jasa bak lôn. Gata bela lôn daripada alôh sampai an lôn remaja. Gata jok lôn beulanja, gata jok lôn usaha. Maka uroe nyoe, nyoe pakon. Tanda piôh sama. Siat teuk, Ibu. Siat teuk. Siat teuk. Ateueh dia dah. Jadi, óh watée ka lheueh geutanyong lé Nabi Yusuf bak Siti Zulaikha, geupeugah lé Nabi Yusuf, "Siti Zulaikha, gata Nyoe mi barô nyang ka 2 jeuem, berarti 2 jeuem teuk. Kalau nyoe bikiah na tuka nyoe, kupiôh yue. Tapi nyoe ka tuka, nyoe pulang. Hasil kutipan 1.153.500 tok. Ha, sigoe teuk, 1.153.500. Ya, nyoe keuh nyoe hasil geutanyoe bak malam nyoe, nyoe nyang dapat lôn tuan sampaikan, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Untuk pengumuman nyoe. Pidato lanjut lom. Teukeudi 2 jeuem tu ibu-ibu, siap ibu-ibu? Poh 2 tapi malam nyoe siap? Siap? Ilôn hai. Toh keuneuk dong 2 jeuem tu. Jadi ka lheueh geupeugah Nabi Yusuf, "Siti Zulaikha, aku sekarang sudah menjadi raja. Engkau begitu banyak jasa kepadaku, Siti Zulaikha. Maka mintalah olehmu kepadaku, wahai Siti Zulaikha, apapun yang engkau suka. Engkau mau mobil, mau Avanza, Innova, terserah. Tinggal kheun peue merek, lôn jok. Oh, keuneuk lôn peugét rumoh rayeuk, lôn peugét keu droeneuh." Diseuôt lé Siti Zulaikha, "Yusuf, aku tidak terpana dengan kekayaanmu, Yusuf. Ilôn ka lheueh pernah jeuet keu ratu, Yusuf. Lôn ka lheueh pernah jeuet keu ureuëng kaya. Maka hana peue neujak peutaba di ateueh kekayaan dan kemewahan, Yusuf. Han lôn, Yusuf." Jadi, Siti Zulaikha, nyang gata lakée bak lôn, satu, Yusuf. Dan permintaanku, Yusuf, masih sama seperti dulu. Izinkan aku menjadi istrimu, Yusuf. Nya. Meunyoe nyan lakée hana program nyan. Hai soe keuneuk meukawen, óh watée ikalon ulée botak, ikalon mata buta, ikalon kulét cit ka hana meudoa cukéh lé pih, óh watée cukéh luka jaroe nyan. Nyan dukot ika. Ka bungkôk, teubayang Nabi Yusuf, nyoe, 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 keumarin gelap masa depan. Hai nyoe, tanyoe tameukawen muda-muda pengantin baru kon seunang-seunang, jak bulan madu, jak bulan unoe, jak bulan jih, kan macam-macam. Nyoe meunyoe tameukawen ngon ureuëng tuha, kon lalée tajak bak rumoh sakét jih, bak puskesmas nyoe, kan bak depot jih, kan macam-macam, kan ka gelap masa depan. Oh, ma, Siti Zulaikha. Meunyoe nyan ka lakée Siti Zulaikha, han keumah. Ka lakée jih, supir tencap. Berangkatlah Nabi Yusuf dan Siti Zulaikha meneteskan air mata. Geumeulakée bak Allah, "Ya Allah, deungon beureukat buleuen Rajab nyoe, ya Allah." Masa nyan teujadi bak 27 Rajab cit. "Deungon beureukat buleuen Rajab nyoe, ya Allah, Engkau saksinya, ya Allah, aku beriman kepadamu, ya Allah, dan tolong kabulkan satu permintaanku, ya Allah. Allah, tolong jadikan Yusuf kekasih hatiku, ya Allah." Maka geuteurimong dan geukabul oleh Allah. Geupeugah lé Allah bak malaikat Jibril, "Jibril, nyoe pat ya Allah, tulông tron bak Nabi Yusuf siat." "Siap ya Allah. Peue akan sampaikan ya Allah?" "Yue balek bak Siti Zulaikha, dinikahi Siti Zulaikha menjadi istrinya." "Siap, bagah-bagah Jibril." Sebab Jibril sigalak that ngon nyan. Bagah-bagah. Bagah-bagah tron, gohlom nyang habéh peurintah Allah ka geutron. Nyang teungoh geutron kém-kém, nyoe keumah Yusuf. Geutron bak Yusuf, "Stop! Stop!" Meucingét moto. Ai meucingét, kancang dak iba. Kon teukeujot. "Gata Jibril?" "Nyoe Yusuf." "Peue na Jibril?" "Na keuh." "Peue?" "Peurintah Allah Jibril, peurintah Allah Yusuf, bak lôn sampaikan bak gata untuk balek bak Siti Zulaikha dan terima cinta Siti Zulaikha." "Jibril!" "Kotak Jibril." "Balek Yusuf, Allah peurintah." "Jibril." "Ungko." Nyang laén hana geupeugah lé Allah Jibril. Bèklah peurintah nyan Jibril, tam brat that. Nyang laén hana, hana Yusuf. Peurintah Allah jinoe laju. Jinoe Jibril, hana payah deungoe beungoh. Jinoe. Maka geupeugah bak supir, "Supir, atrét pih bèk gancang that." Maka geuatrét lah supir. Meunan geuatrét supir Nabi Yusuf, begitu juga geupeuatrét lé Allah Taala umur Siti Zulaikha yang tadinya sudah tua renta menjadi 17 tahun. 17 thon, ma 17 thon, kon lagèe peugah dek TikTok, ah? Peue bak TikTok? Aku ting ting. Cuba peugah lom, peugah ting ting, ah. Padahai dari peugah ting ting beutôi ni. Nyoe peugah ting ting, cit na peugah goyang. Ting ting. Nyang keu nyan, nyan cok pakai nyan. Nyang kaget that buet nyan. Maka óh watèe geubalek Nabi Yusuf, geukalon lah Siti Zulaikha. Sidroe aneuk gadih nyang cukup cantik rupa, nyang begitu halus kulitnya, wajahnya mempesona. Geutanyong, "Adek." "Tuan." "Na kakalon nek inoe, dek?" "Hana, bang." "Alah, nek nyang bunoe pakai dungkat, bodak nek, ah. Habéh nyan mata buta. Cit brok nek, ah, na kalon nek bunoe?" "Hana, bang." Nah, Siti Zulaikha geupeuteun até gobnyan. "Kon beutôi, peurintah Allah, ilôn geuyue balek untuk meukawen ngon nek, ah. Mata keudi nek, ah, hana lé nek pakriban Yusuf. Hai hom pokok ngon jih." "Yusuf, nyoe keuh nyoe nek nyang bunoe, nyoe Siti Zulaikha, Allah Taala ka geuteurimong doa lé Yusuf, dan Allah Taala hana geupeureuet wibawa droe Yusuf untuk meunikahi seorang nyang tua, maka lôn geupeumuda Yusuf." "Nyoe droe Siti Zulaikha?" "Alhamdulillah. Meunyoe lagèe nyoe jeuet, adak dua droe pih jeuet. Lôn pike ngon nek bunoe ka meuromah, ma geulap masa depan." Ah, nyoe bahasa geutanyoe, Ibu, bèk pike Nabi Yusuf lagèe nyan. Teuka peugah lagèe nyan aju, tinggai lôn sidroe nyoe. Ka, bak langèt geupadub na? Nabi Yusuf bak langèt keusi. Jaweueb beutôi. Haba ka neudeungoe ka lheueh laju. Bak langèt keu lhèe, bohong keu siplôh. Malam nyoe ayat 7 mantong taék hana trok siplôh keudéh. Hai hom droeneuh ayat 8 siplôh, siplôh neuék keudroe neuék laju. Ilôn ayat 7 sagai malam nyoe. Deungon kujaweueb laju. Ka Nabi geuék lam langèt keupeuet meurumpok ngon Nabi Idris. Ubit Isa. Isa bak langèt keudua meunyoe nyan kon ék kon lagi. Asai ka Isa, oh, tangkurak ai dulu. Nabi Idris ék bak langèt keulimong meurumpok deungon ngon Nabi Ha. Aduh, lé. Alah, limpak ya. Maka ni jak beurat, bèk teuninggi, teuninggi. Langét keulimong Nabi Harun. Meurumpok ma langét keunam, meurumpok ma deungon Nabi Musa. Nyan tapeugah meunyoe Nabi Muhammad tu. Alah, bak turun keudroe, bagah lah. Lheueh meurumpok ngon Nabi Musa, bak langét keutujoh meurumpok deungon Nabi Ibrahim alaihissalam. Maka singkat cerita, lheueh peugah-peugah haba ngon Nabi Ibrahim inan, maka ék lah meurumpok ngon bak kayée, yaitu Sidratul Muntaha. Hana cerita detail lé inan, dan trok keudeh bak mustawa. Maka di sinanlah Nabi geutanyoe geuteurimong peurintah seumbahyang siuroe simalam 17 boh. Ulôn nyoe kupike lagée nyoe salah. Limong watée keupeue 17 boh watée? 17 rakaat na gok-gok. Taitong mandum. Watée limong boh. Phon geuteurimong peurintah 50. Maka watée tron bak Nabi Musa, geutanyong Nabi Musa, "Muhammad, peue na geujok lé Allah?" "Na geujok oleh-oleh." "Peue?" "50 watée geupeuwajéb bak lôn dan bak umat lôn, wahai Nabi Musa." "Muhammad, mubuet." "Pakon, Nabi?" "Bék, lakée bak Allah Taala, ék lam keudeh lakée bak Allah Taala beukureueng." Maka singkat cerita, sikureueng goe Nabi ék-ék tron keudeh u langét, geulakée kureueng tinggai lah limong watée. Tapi walaupun limong watée, sama lagée tapeubuet pahala jih 50 boh. Nyan limong watée nyan pun Nabi Musa ka lheueh peugah ngon Nabi Muhammad, "Muhammad, jak sigoe teuk iwang lakée kureueng hana ék umat gata, singoh le tinggai." Malée Nabi geutanyoe, "Musa, alamat meunyoe kujak sigoe teuk geupeupré lé Allah Taala. Hana meusaboh watée. Hana mungkin, malée lôn." Nyoe tapeugah-peugah lagée nyoe, disampai-sampaikan lé gurée-gurée nyoe, na ureuëng lam kawan. Alah, na geuék sigoe teuk. Pakon Nabi geutanyoe alah? Payah geuék sigoe teuk, kapré. Nyan trok keunan. Dan lôn peugah bak abang-abang, tanyoe mantong na limong watée, hana geuék sigoe teuk Nabi geutanyoe, maka bék hana seumayang meudiwatée. Ladum na musyawarah. Peuet boh watée mantong, suboh hana. Ipike lé ayah Nabi. Nyoe peurintah agama bék neujak peugah-peugah buet. Langsong Allah Taala meurumpok ngon Nabi geutanyoe. Geujok peurintah nyan. Jadi bék neupeupui-peupui peurintah nyan. Maka siapa saja yang menganggap enteng masalah salat, maka dia telah mengenteng-entengkan syariat agama Islam. Dikhawatirkan dia akan menjadi kafir. Tergeser iman jih. Maka singkat cerita, ibu bapak yang dirahmati oleh Allah, uroe nyoe geutanyoe deungon hikmah na keujadian Isra Mi'raj diwajib dan dibebankan bak geutanyoe oleh syariat geutanyoe melalui Rasulullah, yaitu sembahyang lima waktu dan bék tatinggai-tinggai. Pakon? Karena Nabi watée gobnyan keuneuk meuninggai geuwoe bak Allah. Di sinan Nabi geupeusan bak aneuëk gobnyan, "Aneuëk, tulông neupeutrok siat bak umat-umat lôn. Óh watée lôn woe bak Allah, hana lé lôn lam donya nyoe. Neuingat aneuëk meutuwah, neupeugah bak umat-umat lôn, dua peue bék sagai-sagai dilupa dan bék sagai-sagai ditinggai. Nyang peurtama, teutap istiqamah peudong seumayang, bék sampai tinggai seumayang, karena nyoe ibadah, punca ibadah dalam agama geutanyoe. Dan nyang keudua, aneuëk meutuwah, peugah bak umat lôn siat, tulông meunulông deungon ureuëng nyang peureulée tulông. Bék buet inanya, bék buet zalém, tapi meugét-gétlah ngon ureuëng-ureuëng. Na ureuëng gasien lam gampông geutanyoe, ureuëng nyang ureuëng mampu lam gampông tanyoe, ureuëng fakir lam gampông geutanyoe. Bantu! Bék tanyoe tailanya ureuëng nyang memang ka hana mampu. Nyoe khusus lôn peuingat keupada peurangkat-peurangkat huköm, peurangkat-peurangkat adat, lakée meu'ah. Salah saboh zalém tanyoe keupada ureuëng nyang kureueng mampu gampông tanyoe. Di saat na bantuan-bantuan, hana tapeukeunong rumoh nyan, tapi tapeukeunong syedara-syedara tanyoe. Padahai syedara-syedara tanyoe tidak layak untuk menerima bantuan. Ada orang-orang di sekeliling gampông geutanyoe, dalam rumoh tangga gampông tanyoe nyang peureulée bantuan. Tapi nyan hana tapeukeunong, nyan sama dengan geutanyoe zalim kepada orang-orang yang tidak mampu. Nyan neuingat, singoh geutakée lé Allah Taala pertanggungjawaban di atas kepemimpinanmu. Maka uroe nyoe ibu bapak yang dirahmati oleh Allah, kadang dari pemerintah hana perhatian, na perhatian dari pemerintah, tapi diuet lé ketua-ketua gampông, hana ipike lé ureuëng gampông, tanyoe bék tapeuzalem teuma awak gampông tanyoe. Bék tatueng dan tateurimong apabila bantuan nyang tidak layak geutanyoe teurimong. Nyang han ék tapike, nyang han ék tapike. Nyoe tapeugah jih fakir, tapeugah jih miskin di likeue gob, beungéh trok 3 minggu hana marit ngon tanyoe. Tapi 'oh watée ka na bantuan, nyan jitipék di rumoh jih lambang PKH, BP dong. Leubeh-leubeh ngon BLT lom. Nyan gara-gara BLT nyan na karu gampông saboh gampông. Ngon keuchik, ngon keupala desa, ngon peurangkat-peurangkat huköm. Didemo demi péng BLT nyan. Maka uroe nyoe pakon corona di gampông dan di daerah tanyoe Indonesia khusus jih hana diwéh-wéh, pakon ramé ureuëng meudoa panyang umu corona. 'Oh watée ka panyang umu corona, panyang umu bantuan. Jih gob maté 'oh ka kireuh saboh-saboh nyoe. Itanyoe bantuan nyan dah. Maka ibu bapak yang dirahmati oleh Allah, pernah deungoe saboh cerita ureuëng tuha nyang buta huruf. 'Oh watée jak jok bantuan lé peurangkat huköm, peurangkat desa. "Assalamualaikum, Nek." "Waalaikumsalam." "Kamoe peue na hai?" "Nyoe, Nek, kamoe dari kepala desa, dari perangkat desa, na bantuan keu Nek bacut." "Nyoe pat péng 600 ribèe." "Alhamdulillah." "Péng dari pane?" "Nyoe bantuan corona, Nek." "Awak pane corona?" Ureuëng gampông di hai peureumeun dak ipeugah ju alah awak Inggréh, Nek. "Oh, alhamdulillah ya Allah ya Tuhanku, beupanyang ku umu corona." Gét that akai jih. Ma pajan habéh corona di gampông tanyoe. Nyan ureuëng tuha lagée nyan biasa ijabah doa, bagaih geuteurimong. Hana keuneuk geugab deungon ibadat keudroe, maka jih hana habéh-habéh. Seulama na bantuan, seulama na dana, nyan corona nyan tidak akan pernah meninggalkan ucapan selamat tinggal di daerah nyan. Maka tanyoe peureulée tabantu, bék gara-gara seudeukah bacut teuh nyan, bala-bala tahun keunong daerah tanyoe. Tamupake sama-sama keudroe-droe tanyoe. Jangankan untuk tabantu ureuëng daerah tanyoe, tetapi malah ureuëng nyang peureulée bantuan tatipée dan tainanya lé geutanyoe. Naudzubillah, summa naudzubillah. Bék sampai na di gampông nyoe lagée nyan. Maka ibu bapak yang dirahmati oleh Allah, kesimpulan geutanyoe bak malam nyoe, peureulée dan wajéb geutanyoe lakukan sembahyang, bék tinggai-tinggai, jangan sekali-kali engkau lupa. Dan yang kedua, tawakal itu jangan pernah engkau atasnamakan Allah sebelum engkau pernah melakukan usaha. Tapi usahalah dulu, setelah engkau usaha, baru engkau serahkan semuanya kepada Allah. Dan yang ketiga, bagi adik-adik lôn yang akan meninggalkan pesantren, yang untuk perpisahan hanya sementara, bék tuwoe awak droeneuh. Watée neuwoe u gampông, neuamalkan iéleumé-iéleumé nyang ka na lam pesantren nyoe, nyang neupeurunoe lé gurée-gurée awak droeneuh. Bék neujadikan kesempatan untuk meusantai-santai, neucok HP 24 jeuem hana neuwéh-wéh, dalé neumeu'en, meu'en peue nan nyan? Meu'en peue? Ah, meu'en chip. Nyan chip, nyoe lôn peugah. Ladum tanyoe awak pesantren nyang ban-ban jak beuet, adik-adik lôn tuan, bék neupike bandum sesuatu perbuatan yang apabila tidak dimulai dengan bismillah maka fahuwa abtar. Maka perbuatan itu kurang berkat, naqisul barakah. Maka tameu'en chip bismillahirrahmanirrahim. Dia berkat, amal kaedah-kaedah ka gurak ka rumah. Tahu juga kaedah orang tahu. Sebab ban na iéleumé bacut peuduek bak teumpat-teumpat nyang hana paih. Meunan kona nyang teungku beukupiah beu raya bak ulée, japong, bajée batik, cok HP saboh. Bismillahirrahmanirrahim. Beuh, keuneuk seh. Cit, cit. Tring. Nya, nyoe ka tring itu kan? Alhamdulillah. Cit nyan hareuem peue hana, ibu-ibu? Hareuem peue hana? Hareuem peue hana? Sepakat ulama inilah judi online haram. Maka, dalam saboh matan kitab, barang siapa yang melakukan sesuatu perbuatan maksiat kepada Allah, dimulai dengan atas nama Allah, lagée contoh bunoe bismillahirrahmanirrahim, dan disudahi dengan kata-kata hamdalah, alhamdulillah, maka dikhawatirkan orang tersebut akan kufur dan murtad kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan neupeubuet laju. Bék kupiah luk bak ulée, tapi tanyoe dikira kufur kepada Allah gara-gara bismillah tamulai maksiat kepada Allah dan disudahi dengan alhamdulillah. Maka abang-abang, khusus di adik-adik lôn nyang mantong dalam beuet, bék neupeuturot, maka lôn harab kepada Pak Keuchik khusus gampông nyoe, peugét kanun. Barang siapa yang ditemukan main chip dalam gampông di bulan nyoe, haram untuk dia dinikahkan apabila bujang ataupun diusir daripada sekolah nyoe. Na pakat? Na pakat, ibu? Tak peugah na nyan aneuk droe main chip dulu. Padub boh ka mita. Nyoe seubeunai keusimpulan, apa keu biasa lom. Hana keumah lé, ka poh rumoh ka. Keusimpulan seulanjut jih, bék tameu'en maksiat diawali dengan basmalah dan disudahi dengan alhamdulillah. Apapun jenisnya, ditakutkan dan dikhawatirkan menjadi kufur kepada Allah. Dan adik-adik lôn nyang akan woe keudeh u gampông, na amalkan ileumèe nyang ka lheueh geupeurunoe lé Abon khusus di sinoe dan gurèe-gurèe nyang laén, dan bék tuwoe singoh watèe ka watèe balek keunoe u pesantren, nyoe neubalek bagah-bagah, bék neumeualasan-alasan. Tapi alangkah ruginya apabila engkau pulang ke kampung masing-masing, tapi engkau tidak pernah mengamalkan ilmu yang telah engkau dapati. Nyan rugoe, adik-adik. Maka harapan kamoe selaku ureueng tuha nyoe, adik-adik, nyang ka awai lahé kamoe bacut, nyoe tem deungoe, jeuet meu'en HP kon hana jeuet. Tapi béklah meu'en HP nyan membawa geutanyoe kepada lembah neraka. Tapi coba usahakan HP nyoe, media nyoe untuk membawa geutanyoe kepada surga Allah dan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin ya rabbal alamin. Nyoe nyang dapat lôn tuan sampaikan. Tetapi padahai ingin lôn sampaikan leubeh dalam dan jiôh lom, karena sigoe-goe tameurumpok. Tapi insya Allah di lain waktu dan di lain kesempatan dan acara-acara yang lain akan geutanyoe meurumpok lom. Diundang. Mana? Nampong. Tapi ibu lôn kayém jak keunoe, kon gara-gara acara nyoe mantong. Seubeunai lôn pidato malam nyoe malée lôn pakon. Karena lôn ka awak dalam seubeunai jih nyoe. Kayém lôn jak keunoe. Kadang mak-mak meunayah kayém kalon geuh inoe. Nyang kalon, nyang hana, hana kalon. Ha, jadi, di malam nyoe istilah jih awak droe nyoe, kon awak kan, kon awak laén, awak droe. Ha, jadi, walaupun kon acara lagée nyoe, insya Allah akan tameurumpok lom dalam rangka lôn jak saweue-saweue Abon dan keluarga-keluarga nyang na di sinoe. Maka, teugeudi dari phon awai peujumpaan geutanyoe bunoe, le haba-haba nyang meulenceng daripada keuinginan mak ngon ayah, lôn tuan rayeuk that lakée meu'ah pakon, karena maklum ileumèe nyang terbatas dan kemampuan yang tidak sampai kepada tujuan. Nah, maka jih harapan geutanyoe malam nyoe, apapun yang kita lakukan, semoga Allah ridai, semoga Allah berikan pahala, dan ini menjadi satu asbab untuk geutanyoe dipertemukan singoh dalam syurga Allah yang lebih rupa. Amin, amin ya rabbal alamin. Sigohlom tabeuôt dua gaki, tabeuôt dua jaroe, lé tameudoa bacut. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسر سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأغيار. عدد نعم الله وإفضاله، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجدنا ولجداتنا ولأستاذنا ولمعلمنا ولمن لهم حق علينا يا رب مولانا، إنك أنت السميع الدعاء. اللهم علمنا ما جهلنا، وذكرنا ما نسينا، وفهمنا ما لم نفهم. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا، إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا رب مولانا، إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nyoe hana tameuseulaweuet ilée karena na acara pembagian hadiah. Berarti di pembagian hadiah baru.